Ágætu gestir, velkomin hingað í dag og velkomin að skjánum þið sem heima sitjið. Mikið óskaplega gaman að sjá fólk í fundarsal aftur. Ég var bara búin að gleyma því hvað það er skemmtilegt að sjá bara lifandi fólk og taka þátt í svona umræðum sem við eigum eftir að eiga hér í dag. En við erum að halda hérna málþing fræðslunefndar, hvernig verðum við hreyfiafl á fjármálamarkaði. Þetta málþing er haldið með fulltingi Íslandsbanka. Nú undirbúningur að þessu þingi hefur staðið síðan hausti 2019. Við höfum þurft að fresta tvisvar sinnum, en nú er það loksins orðið að veruleika og ég ætla ekki að lýsa fyrir ykkur gleðin í fræðslunefndinni að geta haldið þetta. Þrátt fyrir fréttir gærdagsins og dagsins í dag. Og ég vil þakka líka frumvælendum sem að tala hér í dag fyrir að hafa þraukað þetta með okkur. Og jafnframt vil ég þakka bæði sendirannsóknum sem framkvæmdu könnunina sem verður kynnt hérna eftir, sem á Íslandsbanka. Og það er ánægjulegt að taka þátt í verkefni sem þessu með banka sem ætla sér að verða hreyfiafl. Hreyfiafl til góðra verka eins og er yfirskrift eða kjörorð Íslandsbanka og það rímar algjörlega við kjörorð FKA. Nú við í fræðslunefndinni ætlum að vera með fundaröð í vetur konur og fjármál og hvernig við getum elt hvora aðra á þessu sviði. Næsti fundir verða vonandi nú seinna í nóvember og eftir áramót að verða morgunverðarfundir. Og umræðefni verða fyrirtæki í leita fjármagni, hvernig náum við í fjárfesta, það er hugsaðurinn fyrir sprotan okkar, og síðan hagnýtt fjármál, kauphegðun og sparnaður. Nú við í fræðslunefndinni við stöldrum aðeins við síðastliðið vor og vegna COVID og þurfum að hugsa þetta eitthvað upp á nýtt. Er heimurinn breyttur? Þurfum að breyta áherslum? Á umfjöllunum fjárfestingar og hlutabréfamarkað akkurat erindi núna. Og við komumst að því að hún á svo sannarlega erindi núna. Því við verðum að halda áfram að skapa og þróa og byggja veröldina upp að nýju, kannski ekki alveg á sama hátt og fyrr og það eru önnur tækifæri og breytt. Og ég vona að þegar við stöndum upp hér í dag eða stöndum upp frá tölvunni, þá verðum við orðnar fróðari en líka forvitnari það möguleika sem bjóðast. Og því að það er forvitni sem dregur okkur áfram í leita nýjum tækifærum og sókn. En hér með er málþingið formlega sett og ég ætla að afhenda hér fundarstjórnina henni Unnu Steinsdóttur frá Íslandsbanka. Við Unna erum skólasystur frá Keflavík. Við vorum fyrir svona 45 ára síðan, ég var bókaormur og hún íþróttálfur. Núna hittist við aftur og eigum þetta sameiginlega áhugamál, efla konur. Gjörið svo vel. Jæja, hvað segið þið? Eru þið ekki bara í stuði fyrir skemmtilegan dag í dag? Ég verð að segja að þessi erindi sem verða hérna í dag eru einstaklega áhugaverð. Og ég sé að þessir frummælendur eru náttúrulega búin að undirbúa sig síðan í mars. Þannig að þau eru alveg sjóðheit og spennt að koma hérna og deila með okkur. Já, ég heiti Una og ég er framkvæmdastjóri í Íslandsbanka. Og ég er í viðskiptabankasviði bankans og ég er búin að vera 30 ár í fjármálageiranum. Það er alltaf þessi asnalegi djók og þá hugsiði já vá, hvað var hún 10 ára þá hún byrjaði? En fyrir ári síðan þá var samþykkt ný stefna í Íslandsbanka sjálfbærni og þar voru línurnar lagðar fyrir því hvernig við viljum vera hreyfiafl innan bankans en ekki síst hvernig við viljum vera hreyfiafl fyrir utan hans. Og hreyfa til góðra verka. Það er voða fallegt að segja þetta, en við verðum auðvitað að láta verkin tala. Þessi fundur hér er til að mynda dæmi það. Það er auðvitað mjög ánægilegt að FKA, þessi öflugu samtök, og Íslandsbanki skulu ganga í takt hvað varðar þetta logo og við heyrum þetta mjög mikið í dag og þið hafi kannski orðið vör við ímyndarherferð sem er í gangi í fjölmiðlum í dag. Það hefur margt breyst á þessum tíma, þessum 30 árum sem ég hef starfað í fjármálageiranum. Tæknin, augljóslega, samfélagið, augljóslega, viðhorfin og þátttaka kvenna, hún hefur nú aukist á öllum sviðum. Glasið er sannarlega ekki hálftómt þegar við stöldrum við og ræðum þær breytingar. En auðvitað er ekki hægt að horfa fram í þeirri staðreynd að þátttaka kvenna almennt í íslensku atvinnulífi er oftast þessi þriðjungur. Eða jafnvel minna. Svona í öllum greiningum eða rannsóknum eða fræðigreinum sem maður er að lesa. Þetta er svona alveg að sama hvort við erum að tala stjórnendur á markaðnum eða hvort við erum að tala stofnendur í fyrirtækjarekstri, nýsköpun eða almenni fjárfestar.
Hagvöxtur, hann drífur samfélagið. Virkari þátttaka kvenna, fjölbreytni almennt eykur hagvöxt. Við höfum oft heyrt þetta og margoft verið að tala um þetta. Og það árangurinn og það þess vegna sem við erum í dag því að okkur langar að hreyfa og þannig auka hagvöxt. Við þurfum nú sannarlega á honum að halda á næstu misserum. Fræðsla og hvatning eins og í dag sannarlega góð leið til þess. Mér finnst kannski gaman, og ég ætla ekki að taka mörg orð en auðvitað verði ég að nota tækifærið. Mér finnst gaman að vitna í þessi hvatningarorð sem þið hafi heyrt og tengist herferð HSÍ þessa dagana, talandi íþróttaálfin. Breytum leiknum, ótrúlega flott. Ný kynslóð mætt til að ögra viðmiðum. Markmið átaksins að breyta ímynd kvennahandboltans og landsliðsins með það að miða fjölga stelpum í greininni. Þurfum við að tala um það í dag í alvörunni? 2020, segir gamla handboltastjarnan. Og það að fjölga stelpum, það hætta mjög gjarnan. Og ykkur þess verið að velta upp þeirri spurningu hvers vegna einungis þessi sjokkarandi 4% af allir íþróttaumfjöllun í heiminum konur. Þetta svona álíka sjokkarandi prósenta og þegar við segjum og vitum að það einungis 10% kvenna á Íslandi í dag sem fara fyrir fé. En þessar vangaveltir sem HSÍ með einskorast auðvitað ekkert einungis við íþróttavöllin. Það nefnilega þannig og það var þegar ákvæmt að Sigrún skildi tengja saman atvinnulífið og íþróttavöllin. Þetta á rætur að rekja til stærri samfélagslegs samhengis og rótgróinna venja og þá erum við komin að menningun og kúltúrnum. En ég ætla að láta þar við staldra. Við ætlum að heyra ykkur segja okkur frá því hvernig við eigum að vera betri fjárfestar og hvernig við eigum að breyta viðhorfum og hvernig við eigum að hreyfa. Það getur vel verið að við séum alltaf að endurtaka okkur. Mér finnst stundum eins og ég sé í bíómyndinni Groundhog Day. Það hringi bjallan og ég vakna og það alltaf verið að tala um sömu hlutina. En við megum ekki gleyma því að það fullt af konum og strákum og mönnum sem að koma á eftir okkur og það okkar þeim sem eldri eru og þeir sem hafa verið þarna lengra að hreyfa og láta í sér heyra og vera aldrei leiður á því. Þó manni finnst þetta stundum skrítið að við séum alltaf að tala um sama hlutin og þetta hreyfist hægt. En við skulum ekki gleyma því, glasið hálftómt. Ekki hálftómt, það hálffullt. Nákvæmlega. Við ætlum að reyna að hafa þetta létt og skemmtilegt í dag. Það verið að streyma fundinum, þannig að við þurfum dálítið að standa hér. Frumalendur verið ekkert að hreyfa ykkur voða mikið. Mér fæst það snúra hérna. Maðurinn minn segir að ég geti dottið límband á gólfinu, þannig að það mjög líklegt að ég eftir að detta hérna. En ég ætlaði bara að vara ykkur við. Fyrsti frummælandi Vignir Þór Sverrisson, sérfræðingur frá Íslandsbanka og Íslandssjóða. Vignir Þór starfar hjá Íslandssjóðum sem elsta sjóðstýringarfyrirtæki landsins. Hann hefur starfað á fjármálamörkuðum yfir í 20 ár. Reynsla hans nær yfir eignastýringu og afleiðuviðskipti. Hann starfar í dag í eignastýringarteymi Íslandssjóða sem stýrir eignum fyrir hönd viðskiptavina sem gert hafa eignastýringarsamningu við Íslandsbanka. Viðskiptavinir eru einstaklingar, opinberir aðilar, sjálfsteknar stofnanir og svo framvegis. Vignir hefur haldið fjölmarga erinda gegnum tíðina ýmsar hliðir verðbréfamarkaða. Hann er BS í viðskiptafræði og próf í verðbréfaviðskiptum. Gjörðu svo vel, Vignir. Svona, takk kærlega fyrir að leyfa mér að koma hérna og tala við ykkur í dag. Þetta svona langt síðan ég fengi að gera þetta síðast og þegar ég fekk kannski það verkefni til að byrja með að fara yfir fjárfestingar 101, þá var það kvöldið stórt verkefni. Þess að síðast þegar ég hélt svona fyrirlestur það, þá var það 187 glærur sem voru á 6 klukkutímum upp í Háskóla Íslands. Þannig að það er svolítið erfitt að kannski koma því öllu niður á 15 mínútur. Þannig að það sem við ætlum að skoða eins í dag kannski hvar erum við nú í þessu breytta umhverfi sem að Sigrún talaði kannski hérna aðeins í byrjun. En aðeins kannski teymi mitt og hvað við gerum í eignastýringateymi Íslandssjóða. Þetta teymi mitt sem að samanstendur af 4 einstaklingum með gífurlega reynslu. Við erum með yfir 20 ára reynslu á fjármálamarkaði og það langmest í eignastýringu á þessum tíma.
og Íslandssjóðir að stýra yfir 300 milljörðum og bara til gamans að þá kynjahlutföllin hjá Íslandssjóðum jöfn eða 52-48 vegna þess að við erum með oddatölu, 21 starfsmaður, þannig að við náum því og það einn af okkar helstu styrkleikum og tala ekki fyrir mig að vera einn með þessu ótrúlega klára og góða kvenfólki þarna, að þau halda mér alveg við efni þarna. En það sem við gerum að við, eins og Una sagði við erum að stýra fyrir einstaklinga, fyrirtæki og stofnanir. Og við horfum kannski á þessa 5 verðbréfaflokka sem að við viljum fá kannski aðeins meiri fjölgun á þeim kúnnum sem að taka þátt í þessum fjárfestingarkostum. Hvort sem að sé innlendur skuldabréfum eða innlendur hlutabréfum, erlendbréf eða erlendur skuldabréf eða jafnvel þá gjaldmiðlanir. En ástæðan fyrir því okkur, mér finnst þetta eitt skemmtilegasta starf í heimi, snýr að því að það svo margt sem hefur áhrif á fjárfestingar. Og bara ég setti þarna upp bara sem dæmi varandi stýrivexti, evra, dollar, hrávörur, það pólitík. Það ekki svo dagur sem ég enda dæmin ekki á að fylgjast hvað gerist í Bandaríkjunum með pólitíkinni þar og þetta forsetakosningar sem hafa áhrif á það sem ég að gera. Hvort sem að sé frumvarp til hlutabréfa eða skattaafsláttar vegna hlutabréfakaupa, allt hefur þetta áhrif inn á það sem ég að skoða og við. Og til dæmis þegar við lesum blöðin, þá opnum við blöðin, við lesum ekki fréttina, við lesum fréttina og hvað mögulega áhrif það eru áfram inn í það sem geti gerst við þessa stóru eignaflokka. En ef við horfum svona á mengi sem við erum að vinna í og hvernig fjárfestingar á Íslandi hafa almennt verið, þá má segja hinn dæmigerði kúnni, meðalkúnnin hjá Íslandssjóðum í eignastýringu sé í kringu 70% í skuldabréfum. Það 70% af því stapa í skuldabréfum. Við erum stærsta skuldabréfahús landsins í sjóðastýringu og þannig að kannski svona alveg eðlilegt, en það líka partur á því vaxtastigið sem hefur verið á Íslandi. Restin svona meira dreift á milli innlendra hlutabréfa og erlendra hlutabréfa og svo erlendra skuldabréfa að einhverju leyti, en að mjög litlu leyti. Og þegar maður fyrir svona vegferð og fyrir að pæla í fjárfestingum, að þá rosalega gott að fylgjast aðeins með og pæla aðeins í hvernig fjárfestir ég. Þannig að það oft sem að aðrir ekki alveg átt að segja á því og bara sem dæmi þessar svona dæmigerðu fjárfesta sem við erum svolítið að eiga við almennt á markaðanum, ekki endilega í eignastýringunni hjá okkur, að við skiptum kannski niður í svona 3 box. Að það hinn svona langtíma fjárfestir sem svona skynsami fjárfestirinn sem setur sér stefnu í upphafi og fylgir þeirri stefnu, veit hvaða áhættan getur tekið og hvaða áhættan vill taka og hvaða sveiflur þau þola í fjárfestingum. Þetta hinn drauma eignastýringakunni, veit hvað hann vill og sáttur við ávöxtunina. Svo það sem kallað skammtíma fjárfestir eða Mr. Market, það oft erfiðari fjárfestir. Hann svolítið skapið, þeir svolítið, ef það í góðu skapið þá allt jákvætt, vondu skapið þá allt neikvætt, markarinn upp og þá mjög jákvæður og svolítið að flakka á milli eignaflokka. Og svo það sem kallað vilti fjárfestirinn sem svona tiltölulega nýkomið upp orðatiltæki í Bandaríkjunum fyrir þetta, eða FOMO investor, það fear of missing out. Þetta fjárfestirinn sem sér eitthvað hækka 20% og segir, hey, þetta frábært tækifæri, ég ætla að taka næstu 20. Oft hittir á góðar ákvarðanir en mjög áhættusækin og gjarna að tapa peningum mjög hratt og mjög fljótt. Og sérstaklega í sveiflum eins og hafa verið núna undanfarið. En þegar við förum aðeins svona pæla í þessu og hvernig fjárfestir við viljum vera og hvaða stefnu sem við viljum taka en kannski eitt side note í þessu. Fyrst við erum að tala fyrir hönd FKA að reynsla mín í 20 ári eignastýringabransanum að konur eru sjaldnast í síðustu 2 boxum. Það setja sér stefnu, eru meðvitaðar á áhættuna og vita hvað það þýðir að taka meira áhættu. Og það kannski partur af því okkur í eignastýringu sækir oft stór hluti kvenfólks sem að eiga með verðbréf. En hvenær besti tími til að fjárfesta? Og einfaldlega snýst eignastýringu að kaupa lágt, selja hátt, nema á kröfu. Og þá gerir maður öfugt. Þú ert að kaupa skuldabréf á hárri kröfu og selja á lágri kröfu. Og ef við veltum aðeins upp þessari spurningu og þegar við varum að undirbúa þessa kynningu og reyna að setja upp svona hvernig tíminn núna, að þá virðist tíminn alltaf vera þannig að það alltaf best í fortíðinni. Ef maður getur fjárfest í fortíðinni, þá væri það frábært. Hér sett ég upp heimsvísitölu hlutabréfa sem rauða línan og S&P 500 í Bandaríkjunum frá fæðingarári mínu, fyrir þá sem vilja svo reikna hvað gamall. Og
þetta bara allt mjög jákvætt ef við horfum í gegnum sveiflurnar. En hlutabréf munu alltaf sveiflast í verði. Og ég tek ekki sérstaklega fyrir innlenda hlutabréfamarkaðinn hér, því hann hálfpartið þurrkaðist út þarna 2008, en ég veit að hún Kristi mun fara betur yfir þann markað á eftir. En við sjáum það að það hafa verið stór áföll í tíðina, og þegar við erum að taka ákvörðun fjárfestingar, hvort við ætlum að vera alveg í hlutabréfum eða alveg í skuldabréfum, þá þurfum við að geta þolað þessar sveiflur. Og þessar sveiflur sem við horfum þarna, ég hef oft talað Black Monday, búið að gera heila sjónvarpsþáttaseríu það sést varla þarna í byrjun. Svo er tæknibólan, fjármálahrunið og svo COVID, sem er ólíkt öðrum skellum, en það markaðurinn jafnaði sig á nokkrum mánuðum, ekki 3 til 5 árum. En þarna erum við í dag, við erum í hágildum á markaði. Hér á Íslandi hefur aðeins breyst umhverfið og það umtalsvert. Hér sjáum við þróun á stýrivöxtum sem fóru hæst í 18% í kringur hrunið, að þeir eru komin í 1%. 5 ára vextir á Íslandi, nafnvextir, eru komnir verulega niður, nær 2%. Þetta þýðir fyrir þann fjárfesti sem að keypti árið 1997 í elsta sjóði sem við erum með hjá Íslandssjóðum, að hann sá fjárfestir er búið að árleg hækkun eignarinnar er 9,1% ári frá árinu 1997. Þannig að þetta er ævintýraleg tala. Í rauninni þú ert að gera betur en hlutabréfamarkaðurinn til lengri tíma og þetta er búið að vera ævintýralegt. En þetta er partur af því að vaxtastig er búið að lækka mjög hratt hér. Og þegar við horfum á hvar við erum í dag og hvar við ætlum að horfa áfram, hvar eru tækifærin, að þá er alveg ljóst að þegar vexti fara úr 18% niður í 1%, að þá þyrftu vextir að fara verulega mikið mínus til þess að gefa þeir sömu ávöxtun sem er kannski ólíklegt eins og staðan er í dag. Þannig að við þurfum aðeins að vera að leita á aðra fjárfestingarkosti. Ef við horfum á umhverfið sem er þá í kringum okkur er að það er engin nýlunda að vextir hafa verið að lækka í heiminum. Hér setti ég sem dæmi upp Ástralíu, Japan, Bandaríkin og fleiri lönd bara til samanburðar og frá árinu 1980 hafa vextir almennt verið að lækka. Og þeir eru búin að lækka það mikið eru konið neikvæðir á ákveðnum landsvæðum. Og það gleymist oft í umræðinu hávaxta landið Ísland er að Bandaríkin voru einu sinni með 16% 10 ára vexti. Þetta er bara breyting. Þetta er breyting þetta er samfélagsbreyting. Við erum að eignast færri börn. Þetta er líka skuldsetning hagkerfa og þjóða sem þrýstir í raun þessu vaxtarófi niður. Þá er spurning með stöðun í dag. Þegar við erum að fjárfesta þetta og tökum innkast fyrir mig þegar einhver kemur inn og er með nýtt fjármagn, þá er gott að horfa á hvað er í boði. Og við sjáum það að Ísland er ennþá með 2,6% vexti til 10 ára, en verðbólgan við síðustu mælingar er yfir 3%. Þannig að þetta er neikvæð raunávöxtun sem er í boði núna. Og þetta er bara gjörbreytt landslag. Og við sjáum það líka eins og í Evrópu. Það að ég láni þýska ríkinu til 30 ára og ég er að borga þeim 0,05% ári í 30 ár fyrir að leyfa þeim að geyma peningin minn. Þannig að ég fæ minna tilbaka. Þetta er breyting sem verður nokkuð varanleg, langt allan eins og ég þori að spá. Og það er vegna þess að það sem að COVID gerði núna, og kannski ágætt að þessi fyrirlestu var tafðist aðeins, þannig að það breytist mikið í millitíðinni, er að bara vextir eru lægri, skuldsetningi meiri og það þýðir að það er ekki hægt að hækka vexti í þessum löndum hratt upp. En þá er líka ágætt bara að horfa á einhverja örugga staðkvæmda og bankareikninga, 0 til 1,5%, ekki mikið þar. Raunvextir á íslensku ríkisskuldabréfum í kringu 0. Hvað gerist í þessu umhverfi? Og þar liggja alveg fjölmörg tækifæri. Í lágvaxtaumhverfinu þá, eins og ég sagði á annað, þá munu vextir haldast lægri lengur. Það er bara erfitt að hækka vexti og ég minnist nú bara síðast á Seðlabankann sem var að lýsa ákveðnum áhyggjum af því að skuldsetning einstaklinga í óverðtryggðum vöxtum gæti verið svona, maður þurft að meta áhættuna vel, ef þeir vextir hækka, að þá hefur það mikil áhrif á fólk út af skuldsetningu, en þá er einmitt líka kannski á mótum að segja að stýritæki Seðlabankans er farið að virka. Þannig að í hruninu, þegar þeir eru að fara í 18%, þá voru allir með verðtryggð lán að skipta engu máli, það hækkaði 1.500 krónur afborgunum á húsinu mínu, það var ekkert mikið meira en það. Svo náttúrulega pluss verðbólga sem hækkaði lánið. En þetta lágasta umhverfi mun þrýst okkur yfir í aðra fjárfestingar. Og aðra fjárfestingar þá er ég að tala um hlutabréf, ég er að tala um önnur skuldabréf heldur en ríkisskuldabréf og ég er að tala líka eins og fyrir okkur hér heima að fara að skoða áhættudreifingu á aðra markaði.
En það þýðir þá fyrir þá sem að stíga kannski sín fyrstu skref að sveiflur munu aukast. Góða skuldabréfaávöxtun 9,1% ári frá 1997, það tímabili kannski aðeins að líða undir lok í bili. En þannig að sveiflurnar verði meiri og við sjáum þetta líka á lífeyrissjóðunum. Þeir munu mögulega þurfa að fara að skerða réttindi og auka réttindi eftir hvernig það gengur á markaði. En þessi áhættudreifing þá líka tækifæri fyrir okkur að læra inn á hlutabréfamarkaðinn og fá inn fleiri fjárfestingarkosti. Og tækifærin kannski summar upp það sem við höfum verið að horfa svolítið mikið á núna og erum að setja upp svona sviðsmyndagreiningar í okkar vinnu fyrir söfnin okkar áfram. Að þá sjáum við mikil tækifæri í eins og ábyrgum fjárfestingum. Bæði það að það orðið svona almenn viðhorfsbreyting til fjárfestinga eins og í skuldabréfum og kaupa skuldabréf í einhverju sem hefur bein áhrif. Og Íslandssjóðir eru meðal annars í samstarfi við Circular Solutions, þar sem sér bara beint að 1 milljón í grænum skuldabréfum hjá Íslandssjóðum og sparar kolefnisspor sem jafngildir 8 hringferðum landið. Þannig að þetta orðið mælanlegt og við leyfum Circular Solutions að fara betur við það á eftir. En líka bara viðhorf til fjárfestinga að breyta svolítið. Ég horfði það bara, ég á 4 krakka og ég sé þetta á elsta hjá mér að hann vill búa naumt og hún með and umhverfið og var í umhverfisráði upp allan grunnskóla og hann vill bara fjárfesta í einhverju sem hjálpar umhverfinu eða samfélaginu. Og það líka tækifæri þá fyrir þannig verkefni að koma áfram. Svo fyrir Ísland að þá þurfum við meiri nýsköpun. Það bara þannig. Við erum með stoðurnar okkar hafa verið ál, fiskvinnsla og ferðaiðnaðurinn. Þurfum að koma inn meiri breidd undir hagkerfið okkar. Við þurfum nýsköpun fyrir allt þetta háskólamennta fólk sem að koma út. Okkur vantar nýjar hugmyndir, nýskráningar á fyrirtækjum og í lágu vaxtastigi þá kjörið tækifæri að sækja fé af því að fórnarkostnaðurinn miklu minni fyrir fjárfestin sem með það. Og bara smá breyting úr dæmigerðum konu hjá okkur, úr 70% skuldabréfum niður í 60, að þá losnar rosalega mikið pening sem þarf að leita eitthvað annað. Og þarna kemur þá líka verðbréfamarkaðurinn sem Kristín mun fara yfir á eftir, að við þurfum að auka þátttökuna þar. Einkafjárfesta, við höfum kallað þetta mjög lengi að fá inn einkafjárfesta inn á annan markað og vonandi fer það núna að koma inn með auknum áhuga almennings og sérstaklega auknum áhuga hjá konum á markaðnum. Og þannig við þurfum að fjölga fjárfestingarkostunum og ég veit að ég horfi mikið til kauphallarna til þess. Það almennt hafi verið svona, og færri heldur en fleiri nýskráningar. En við þurfum meiri dýpt og ekki bara á hlutabréfamarkaðinn, heldur líka á þeirra nýja markað kannski sem að opnast, sem að snýr að grænum skuldabréfum, sem snýr að öðrum verkefnum og snýr að nýsköpun. Þannig ég rosalega stoltur yfir því að ég náði að vera 1 mínútu á undan áætlun sem mjög ólíkt mér. Þannig að ég þakka bara kærlega fyrir mig. Takk kærlega fyrir Vignir. Við setja þetta upp næstan. Já, þetta áhugavert og áhugavert með nýsköpunina líka. Næstur á mælendaskrá hún Kristín Jóhannsdóttir, samskipta- og markaðsstjóri Nasdaq. Ekki meira það kynningu? Kristín útskrifaðist frá Kennaraháskóla Íslands 1996 og með meistarapróf í Public Relations frá Stirling University 2006. Hún var unglingakennari 6 ára á Dalvík og í Reykjavík, samskipta- og markaðsstjóri hjá Nasdaq síðan 2005 en auki sem ráðgjafi í sama og alls konar fleiri gegnum fyrirtæki sitt almannatengt síðan 2015. Ég ætla að segja ykkur, við ætlum að klára þennan flokk sem við erum að tala um núna, fjárfestingar. Þetta eru 4 erindi, þetta eru 5 erindi. Síðan ætlum við að bjóða upp á spurningar, þannig að endilega skrifið þið hjá okkur áhugaverðar spurningar til frummælenda hér. Og við tökum þá spurningar og í svona 5-7 mínútur. Áðurum við förum í næsta flokk. Gjörðu svo vel, Kristín. Jæja, með sæl, öll, karlminni hérna, nokkrir líka. Ég heiti Kristín og bara vil byrja að þakka fyrir kærlega þetta boð.
bæði frá FKA og þá Íslandsbanka líka. Ég hugsi þegar að setja upp gleraugun því ég sé ekki nokkuð skapaðan hlut hérna. Vignir tók fyrir þessa tæknilegu hlið á hlutabréfamarkaðinum og þannig ég ætla bara að segja það sem hann sagði og ég ætla ekkert að segja meira það, sem sagt. En síðastliðið ár höfum við hjá Nasdaq tekið þátt í eða stutt málefni varða jafnrétti kynjanna og fjölbreytni í atvinnulífinu. Við höfum til dæmis haldið mjög oft hátíðlegan alþjóðadag kvenna nema í ár út af COVID náttúrulega. Við höfum starfað með FKA að Jafnvægisvoginni og jafnréttisvísi Kapasent, þá var ég hétt. En í dag ætla ég svona að tæpa á fjárfestingum á hlutabréfamarkað og meðal almennra fjárfesta, karla og kvenna, þó ég muni kannski þrengja aðeins niður á konur og fjárfestingar. Já, aðeins svona bara start til að byrja til að sýna ykkur hvernig markaðurinn lítur út í dag, hvernig hann hefur þróast, hvað var að fjölda skráðra fyrirtækja sem þarna fjólubláa súlan, þau eru 24 þessi fyrirtæki í dag og markaðsvirði á honum sem hefur svona smá farið, sem er smá aukist eftir því sem að félögum fjölgar. Þetta er náttúrulega ekkert risastór markaður eins og við vitum og markaðsvirði cirka kannski 40% í hlutfalli af landsframleiðslu sem er kannski ekkert svona óeðlilegt með þann fjölda fyrirtækja sem að við höfum en við þurfum alltaf að fá stærri félög og markar sem er þá líka mikilvægt til að laða að fleiri fjárfesta. Við vitum vonandi öll að hlutabréfamarkaðir þau gegna gríðarlega miklu hlutverki í hverju landi fyrir sig sem lífaða fjármagni fyrir fyrirtæki til vaxtar. Þetta eru vettvangar sem leiða saman fyrirtæki og fjárfesta, bæði stóra og smáa, sem vilja taka þátt í að fjármagna atvinnulífið og setja þá kannski hluta af sínu sparifé í þau tækifæri til ávöxtunar sem gætu orðið á markaði. Félögin sem við erum með, ekki mörg eins og ég segi, en þau eru að fjölbreyttu tagi og þau eru mjög öflug. En það sem okkur hefur vantað, og það er sem að það Vignir var að segja á, en eru nýsköpunarfyrirtækin svolítið, þessi félög með vaxtarmöguleika sem að hafa ekki svona alveg látið sjá sig á markaði sem er. Þau eru 4 á First North í dag og ekki staðið endilega sérstakt típist svona Sputnik fyrirtæki sem maður geti kallað sem við horfum oft til þegar við tölum sænsku félögin, til dæmis á First North. Nema kannski Klappir sem er svona fyrsta nýsköpunarfyrirtæki lengi sem kemur á markað en fór bara í skráningu og ekki útboð á sínum tíma allavega. Stóru félögin sem við höfum, þetta eru yfirleitt innlend rótgróin fyrirtæki sem bara sinna sínu hlutverki vel fyrir samfélag og fjárfesta. Þannig að já, við þurfum aðeins að efla First North á okkar mati. Þess má kannski geta að við 90% af fyrirtækjum á Íslandi og í flestum stöðum í heiminum eru smá og meðalstór fyrirtæki og það eru þannig fyrirtæki sem að hafa samkvæmt rannsóknum verið meira aðlaðandi fjárfestingakostur fyrir almenning í gegnum tíðina heldur en önnur. Og það má líka geta þess í því sambandi að samkvæmt rannsókn frá Bandaríkjunum þá eru þau smáu eða vaxtarfyrirtæki sem fara á markað og í útboð. Þau eru hvað mest atvinnuskapandi vegna þess að þau stækka svo hratt við að fá fjármagn inn í reksturinn til þess að geta síðan eflt sig áfram. Við höfum kallað eftir fjölbreytna markaði í langan tíma og það er rauninni sama hvar við setjum niður, hvort við erum að tala fjölbreyttari fyrirtæki, fjölbreyttari fjárfestar, því allt leiðir þetta náttúrulega til aukinna skoðana skipta á markaði sem er heilbrigðismerki sem við viljum sjá. Það er svona smá ljós í enda gánana hvað var erlenda fjárfesta með innkomu íslenskar hlutabréfamarkaðarins í FTSE og MSCI hlutabréfavísitunar, svo og kerfisskipti sem að urðu hjá Nasdaq verðbréfamiðstöð núna daginn sem að kemur til með að auðvelda aðgengi erlendra fjárfesta að markaðnum og varðar uppgjörsmál hjá þeim. Við sjáum á stöðunni og umræðinni eins og þessi glæri sýnir að markaðurinn þarf fleiri fjárfesta. Okkur vantar tilfellinlega þessa erlendu en þeir eiga núna í dag 23% og þá meðtaldið safnreikningar sem eru held ég 14%. Til samanburðar þá danski markaðurinn þannig að 50% eru í eigu erlendra fjárfesta og svipuð tala er á mörkuðum í kringum okkur. Og svo náttúrulega kannski hlutdeild í viðskiptum aðeins þar miklu meiri, alltaf 70%. Þannig að það verður svolítið að segjast eins og að fjölbreytnin þeirra sem fjárfesta á markaðnum hér í dag er ekki mikil og almenningur heldur sér mikið til hlés þegar kemur að beinum fjárfestingum en á þá náttúrulega auðvitað óbeint í gegnum lífeyrissjóði sem að í dag eiga 35% á markaðnum.
Nú, þetta hérna fjöldi fjárfesta á hlutabréfamarkaði. Þið sjáið dagsetningar frá 2011 til 2020. Þetta bara að ræða skráð fyrirtæki og þetta smá villandi tala í sólunum vegna þess að hérna getur verið að ræða tví- og þrítekningar. Skiljið, þannig ef að Jóna Gunnarsdóttir á hlutabréfi í 1 eða 2 eða 3 fyrirtækjum þá telst það jafn oft þarna. Ég get sagt ykkur það að heildarfjöldi einstakra fjárfesta, almenna fjárfesta á markaðnum 8.300. Þannig að þetta sjáum við kannski hversu oft fólk að fjárfesta líka. Mest á einn aðili í 8 fyrirtækjum á markaði. Kannski kemur bara mest óvart að skuli ekki eiga þeim öllu þá en það eitthvað. En já, við erum að tala að þessi fjöldi fólk sem hefur verið að fjárfesta á markaði sem voru hluthafar, beinir hluthafar, hefur farið úr 40.000 árið 2007 og meira árin áður, ég held að það hafi verið tölu upp á 56.000 sem sagt einstaklinga, niður í 8.300. Þannig að hérna, það breytir samt sem að það ekki stóru myndin þessi hérna súla, þið sjáu hlutfalli hérna kalla og konur, þetta bara myndin, sama hvernig á henni litið í rauninni. Þetta bara 1/3 mútið 2/3 af eignarhaldi á vegum einstaklinga. Þátttaka almennra fjárfesta fór hæst hérna á landi 2002 í 17%, þá var skattaafslátturinn sem verður rætt á eftir svona tiltölulega nýtilkomin, en svo fór þetta svona smá minnkandi alveg niður í 11,5 í lok 2007 sem reynda sama tala í Svíþjóð í dag og svo niður í þetta sem við sjáum og þessi tölur hafa haldið sér svolítið. Og þannig að við ljóst af hverju almenningur ekki að taka þátt, fólk bara býr ennþá að betri reynslu eftir fjármálahrunið og eftir kannski venjubundin mánuði rekstri kannski ekkert mikið eftir aflögu til þess að fjárfesta á hlutabréfamarkaði, enda fer kannski mesta sparnaðum okkar í lífeyrissjóði eða fór séreign. Við erum upp í staði. Við skoðum hlutfall markaðsvirði, eign sem sagt lögaðala, bláa súlan, 95% núna og þá hefur þessi hlutdeild einstaklinga á markaði verið að standa í 4-5%. Þetta telur hvaða 60 milljarðar rúmlega af 1300 milljarðar markaði það bil. Þetta hefur eiginlega ekki trefst síðan við hófum uppbyggingu aftur 2008 og ég sagði án að talan í 11,5% sem sagt í Svíþjóð, svipað í Danmörku, en það líka sama sagan með konur og karla. Það mikill mismunur á því hvort að konur á markaðsvirði sem konur halda á versus karlar. Það bara sama tala í rauninni. Svo samt sem að skoðum þetta með að við fjárhæðir sem eitt í fjárfestingar, meðalfjárhæð kvenna og karla við fjárfestingu, þá hver karla jafnaði 3 milljónir en hver kona að jafnaði 3,9 milljónir. Þannig sjáið slagkrafti sem gæti orðið ef að konur var að taka þátt á markaði með sama hætti og karlmenn upp á fjölda. Þannig að heildarmarkaðsvirði hefur aukist eins og ég sagði, en það breytir ekki neinu þessa heildarmynd. Nú, fjölbreytnamarkaði, við höfum stundu vísað í könnun sem að Viðskiptablaðið stóð fyrir margt lengur síðan og þar kom fram, það var 2011, þar kom fram alveg sláandi munur á hvort að konur og kallar og þáttöku þeirra næstu 12 mánuði á hlutabréfamarkaði. 4% kvenna höfðu hugað í að taka þátt á markaði á móti 17% karla. Og þetta þrátt fyrir náttúrulega allar breytingar sem hafa orðið á hugum í gegnum tíðina hvað varðar atvinnu og laun og stöðu og allt þetta. Þannig að við fórum að hugsa þetta mál, það var bara sláandi að enginn skildi vilja líta á markaðinn sem slíkt og þannig við vildum bara kortleggja þessi mál svolítið, kortleggja hvernig fjárfesta konur eða ekki og hver getur mögulega vera ástæða og það eitthvað sem að ný könnun verður kynnt hérna eftir. Því fórum við þetta samstarf með FKA og Naskar Investment sem áhugahópur kvenna um fjárfestingar sem ég veit ekki hvort það starfar en það í dag en verður svona svipað svo Miss Moneypenny í Danmörku sem svona umræðahópur kvenna um fjárfestingar og þá var því B sem þá Íslandssjóðir í dag og fórum í svona vegferð sem við kölluðum fjölbreytni á markaði. Við vildum ekki segja konur á markaði, við vildum náttúrulega bara efla viðskipti á markaði og efla áhuga á markaðnum. Og við fórum í kannanir, hringborðsumræður, héldum viðburði og gerðum ýmislegt skemmtilegt saman og í þessum könnunum fyrstu könnun sem að Kauphöllin sendi út á meðal FKA kvenna og nokkra nemendur í HR, það kom í ljós að það hafði í rauninni
mjög fáar konur vildu að hefðu huga að taka þátt á markaði. Þær tóku þátt í gegnum verðbréfasjóði, sem sagt, meira. Þeim fannst þeim líka skorta mikla þekkingu til þess að takast á við þetta, að fara í þessa vegferð, að fara að eiga viðskipti á markaði. Og svo var þetta líka spurningum hefðir og forgang fjármagns á heimilinu, hvort það var eftir og svo framvegis. Og svo náttúrulega bara auðvitað traust á markaði líka. En þegar kom að spurningu hvort það vildu fræðast meira á markaðinn, þá var bara gríðarlega mikil meirihluti af því, eða 83%, sem svöruðu því játandi ég vil meiri fræðslu. Og þess vegna fórum við í þetta verkefni með þá VFB, sem að sett upp gríðarlega stórt og öflugt og metnaðarfullt fræðslustarf ásamt okkur og FKA. Og það var farið yfir svona alls konar, ABC of trading og allt þetta sem að skipti máli. Og þó vissulega náttúrulega hafi spjótin beinst að konum í þessu, þá var þetta náttúrulega auðvitað öllum opið. Og fyrstu námskeiðin fylltust á konum, sem var frábært. Svo fór þetta jafnast og var 50-50 konur og karla. Mikið af ungu fólki sem mætti, sem var ofsalega skemmtilegt. Og upp úr þessu fæddist félagskapurinn Ungir fjárfestar, sem að starfa svona on-off í dag, að ég held. Þannig að demografían breyttist og við sáum það líka að þetta var ekkert bara eitthvað vandamál kvenna, þekkingarleysi á markaði. Þetta var bara almennt kannski þekkingarleysi á markaði. Nú meðan þessu verkefni stóð, þá buðum við konin okkuri, kanadískum sjóðstjóra hingað til lands, sem heitir Barbara Stewart. Hún kom hingað og opnaði ráðstefnu konur og fjárfestingar sem var gríðarlega vel sótt og vel heppnuð ráðstefna. En hún hefur undanfarin ár og ennþá á því að rannsaka hvernig konur nálgast fjárfestingar. Hvaða sem að vilja, hver helstu ástætingarsteinar og svo framvegis. Og hún fer bara allan heim og þetta hennar helsta jobb. Annars hefur hún sérhaft sig í eignastýringu fyrir konur í sínu fyrirtæki. Nú, það sem hún sagði þetta hérna, women are untapped reserved, og þú veist, hræðileg íslensk þýðingar, þú veist, óplæður akur, konur og óplæður akur, það er bara ekki nokkuð leið að útskýra hversu hryllilega þetta hljómar, en allavega, niðurstöður hennar eru þessar að konur séu algjörlega óplæður akur þegar kemur að fjárfestingum, og það bara, sem sagt, kemur fram í hennar rannsóknum líka, að sama við, sem sagt, kemur að þáttöku kvenna og karla á markaði eins og hjá okkur. Hún skoðaði hvernig konur hugsa fjárfestingar með mýmörgum viðtölum og könnunum og komst að því stuttum máli að konur læri almennt fjárfestingar með sögum eða reynslur eigin lífi. Þær vilja þessa nálgun. Þær hlusta meira fólk sem þær treysta og heldur en endilega ráðgjafa banka þá vissulega talaði líka við ráðgjaf. Það vilja bara fá meira umhverfi til þess að vinna með. Og það er ekkert endilega líka, það kom fram í svo rannsóknum, það er ekkert endilega voðalega hrifnar af stórum bankaviðburðum sem við verðum að segja eitthvað að markaðan. Það vilja fá samtalshópa, það vilja fá dýpri umræðu, samkvæmt hennar niðurstöðum. Það vilja prófa sig áfram, skoða fjárfestinga og rannsaka á möguleika og það hugsa mikið sem persónuleg gildi. Hvernig samband eru eiga við fyrirtækið og þar hugsa meira sem langtíma fjárfestar og horfa því minna á skammtíma breytingar samkvæmt hennar niðurstöðum. Svo komst þú náttúrulega líka því sem að við höfum náttúrulega verið mikið að skoða undanfarin ára með fjölgun kvenna hlutafahóp fyrirtækja, aukast einnig líkurnar á því að konur verið kosnar í stjórnar fyrirtækja, sem leiði til fjölbreyttari stjórnar og hóps, sem aftur leiði til þess að ákvarðanir séu byggðar á breiðari grundvelli upplýsinga sem skila sér í betri rekstri. Og þetta er náttúrulega margar rannsakað. Þessaglegri skýri shareholders and stakeholders og fer nú að koma að leiðalokum hér. Það er stundum svona að vera að tala að það vanti þessa hluthafamenningu hér á landi. Þá haldast fjármálalæsi og skilningur og gangverki atvinnulífsins í hendur þar sem langtímasjónarmið eru ráðandi í fjárfestingum. Það þarf að efla hluthafamenningu hér, ég held að það sé alveg ljóst og hún er náttúrulega til staðar hérna einhverju marki. Flestir að beina sínu fé í verðbréfasjóði en samt sem áður hefur það verið minnkandi í rauninni gegnum tíðina með skilst. En það er margt sem spilar inn í þessum efnum. Þegar við tölum góða hluthafamenningu það þarf að vera traust á markaði og aðhald sem við sjáum náttúrulega núna, það er aðhald fjölmiðla og almennings á skráðum fyrirtækjum, þar sem þau náttúrulega lúta miklu gagnsæi og upplýsingaskyldu. Og þekking og fjárfestingum áhugi eins og við talaðum áðan, aðgengi til fjárfestinga eins og netbankar, kostnaður við viðskipti, þetta skiptir allt máli hluthafamenningu, góða hluthafamenningu. Fjárfestingartæki fyrir hann sjálf, náttúrulega, skráðu fyrirtækin sem að gætu hugsað sér að afla fjár með tilkomu fjármögnunarmarkaði
Það var daginn í sumar að blaðamaðurinn Sigurður Már Jónsson, hann spurði hvort að fyrirtækin á íslensku markaði væri ekki nægilega skemmtileg. Og spurði bara hvar eru vaxtarfyrirtækin? Hvar eru öll Spútnik-fyrirtækin? Sem við einmitt erum að sjá í Svíþjóð á First North. Þau eru náttúrulega vissulega áhættusamari fjárfesting, við vitum það, en það er ekki nokkur skortur á skemmtilegum nýsköpunarfyrirtæki hér á landi, held ég. Og þau hafa verið að gera gott á meðal erlendra fjárfesta og líka innlendra. En ég held að sjálfur tækifæri fyrir þau til að gera betur hér. Hvað varðar fjármögnun, íslenska fjármögnun? Og bara vaxa og dafna hérna innanlands. Og við berum okkur saman við Svíþjóð á þessum efnum, þá erum við töluvert aftarlega á þessari meiri hluthafamenningar í rauninni, þrátt fyrir að hún sé svona að verða betri. Þar er mjög öflug hluthafamenning. Það eru aktív félög sparifjáreigenda. Það eru aktív félög fjárfestatengla. Allt saman þetta eru stuðningsvettvangar fyrir félög á markaði og fjárfesta, veita ráðgjöf, fræðslu og þannig að það koma fleiri að borðinu. Og þetta er allt saman stór hluti af hluthafamenningu. Við höfum talað fyrir skattalegum hvötum í Kauphöllinni og það verður rætt hérna eftir. En við höfum líka nefnt það sem hefur gerst í Svíþjóð og í kjölfarið á Norðurlöndunum eru svo kallar fjárfestingarsparireikningar sem eru svona einhverjir, hvað maður að segja, þetta eru sérstakir reikningar sem veita almenningi ákveðið skattalegt hagræði við sölu við kaupa hlutabréfum á sölu. Og þau voru settur upp árið 2002 í Svíþjóð og var ætlað að beina þá fjármagni almennings í atvinnulífið og almenningur svaraði strax og setti þetta lóðbeint í atvinnulífið í First North fyrirtæki. Félög komu á markað af því þau sáu náttúrulega líka tækifæri í þessu og það er eins og Vigni sagði, það eru tækifæri fyrir smærri fyrirtæki í þessu umhverfi sem við höfum í dag. Og þetta markaði algjörlega þáttaskil í þáttöku almennings á markaði þar og markaði algjörlega þáttaskil í fjölda fyrirtæki sem skráðu sig á markað. Þau ruku upp held í 200 á 1,5 ári, First North fyrirtækin. Sum náttúrulega meðkvæða það og önnur hafa bara verið á First North sem fóru upp á aðalmarkað, það er töluvert nokkuð flutning þangað og stækka. Danmörk og Finnland fóru sömu leið, svipað form á vaxtareikningum, ég kann ekki alveg skila á þessu almennilega hvernig er á milli landa, en það sem að gerist þá sáum við að almenningur fjárfesti meira í smærri og meðalstórum fyrirtækjum heldur en stóru fyrirtækjum. Það var basically sagan sem hefur verið að myndast þannig á Norðurlöndunum. En svo eins og þekkt þá eru hagsmunaaðilar fyrirtæki fleiri en bara hluthafar og heldur aðra hagsmunaaðilar sem geta verið fyrir beinum eða óbeinum áhrifum af gjörðum fyrirtækisins sem eru þá þessi stakeholderar sem við talum hérna. Og síðustu árum höfum orðið meira og meira verið við mikilvægi þess að fyrirtæki hugi heildstætt að einhverju sínu og hvort sem að ræða rekstur og stjórnarhætti, félagslega þætti og jafnrétti, mannréttindi og þetta er náttúrulega bara það sem við köllum daglegu tali samfélagsábyrgð og verður rætt meira. Og íslensk félög hafa nú verið mjög duglega að birta upplýsingar út frá samfélagsábyrgð. Þannig og kynna þessi verkefni sínum sjálfbærni til framtíðar. Þannig það er bara mjög gott. Og þá leiðum við í raun á síðustu glæruna sem er að samfélagsábyrgð sem að gæti kannski orðið einn af þeim lyklum sem að fyrirtæki geta nota til að laða að fjölbreyttari flóru fjárfesta þar sem ekki er bara afkoma fyrirtækisins, höfða leiðarljósi, heldur einnig gildi og samfélagsábyrgð félagsins. Þá tek ég hana Barböru mína konu aftur hérna inn. Hún sá í sínum rannsóknum að konur hugsuðu meira fjárfestingar í samfélagslega ábyrgum félögum. Það var bara klára niðurstaða. En við getum kannski hugsað það líka að það er þrýstingur í gegnum 2 kanala núna. Það er bæði samkvæmt rannsóknum Barböru þar sem að konur vilja freka geta fjárfest samkvæmt sínum gildum. Það var beint quote, make money but do good, sem að kom fram. Vilja bara geta sett peningana sinni í arðsama fjárfestingu en ekki hvað sem er í rauninni. Þá líka mikill þrýstingur núna að auka kynjajafnvægi í atvinnulífinu, áhugi eykst eftir því sem konur eru meira í stjórnarstöðum og í hluthafahópi. Og eitthvað er að marka þetta, þá ætti þetta nú bara að vera býsna góðar fréttir fyrir okkur hér, því íslensk félög, eins og ég sagði, hafa verið dugleg að birta upplýsingar út frá þessum ESG-stöðlum eða UFS-stöðlum eins og það kallast núna í dag, umhverfislegir, félagslegir og stjórnarhættir, þættir á undan hana. Og þetta eru sem sagt staðla sem Nasdaq hefur gefið út meðal annars.
Því að hagsmunaaðilar fyrirtæki eru nefnilega miklu fleiri en bara hluthafar. Þeir eru starfsfólk og stéttarfélög, viðskiptavinur og birgjar, samfélagið sem við býr við og meiri þess að heimurinn allur er undir þegar uppi staðið. Og fyrirtæki skilja það nú, eða ef þau eiga að fá þetta license to operate, eins og kallað er, þá verða þau að byggja fleiri gildum en eingöngu góðri afkomu og arðsemi þannig að þau lifi áfram sjálfbært. Og þau fyrirtæki sem huga þessu jafnvægi muni vera meira aðlaðandi fjárfestingakostir fyrir ekki bara konur sem vilja fjárfesta, heldur líka karla. En ég held að þetta sé framtíð og við höldum það hjá Nasdaq. Þakka fyrir mig. Jæja, ef það ekki tækifæri núna, konur og gildi, það hefur verið alltaf niðurst að konur vilja hafa purpose, markmið í sínum fjárfestingum og nú eru tækifærin miklu fleiri þar heldur nú nokkuð tíma verið áður. Þannig að það er engin afsökun. Nú ætlum við að fara hérna í næsta. Nú er komið að einhverjum krassandi niðurstöðum og viðhorfskönnun og talandi viðhorf. Ok, þetta er hérna, kemur svona. Þá hugsaði ég áðan að þegar við vorum að tala íþróttir, og íþróttir eru hérna standa mér nær, talandi viðhorf. Mér finnst ég og maðurinn minn bara nokkuð lík svona, en hann fór alltaf á karlakvöld stjörnunar, ég fór á kvennakvöldin, ég keypti 1 bunta á happadeitismiðum og kom heim í vínflösku, hann kom með 3 málverk. Þórdís Hadda Ingadóttir, formaður fræðslunefndar FKA næst. Þórdís er með MBA frá Copenhagen Business School, prófi á brauðmiðlun, diplóma sem viðurkenndur stjórnarmaður frá HÍ. Hún hefur starfað í jafnréttismál, var meðal annars verkefnastjóri við innleiðingu á jafnlaunavottunarlögunum hjá stjórnarráðinu. Áður starfaði hún við samskipta og umbótamál hjá Brú lífeyrissjóði, sá markas- og ímyndamál fyrir vínbúðirnar 2002-2006 og rak jafnframt eigin útgáfu samleiti. Gjörðu svo vel. Góðan daginn, góði gestir. Það er mjög ánægilegt að sjá ykkur hér og þann áhuga sem er fyrir þessu málaflokki. Og ég fagna því að geta loksins litið upp úr kófinu og deilt þessari stund með ykkur. Við erum búin að bíða eftir þessu mómenti mjög lengi. Þegar að við í fræðslunefndinni sem er tvískipuð á undirbúningstímanum, vorum að undirbúa málþingið. Núna snemma þessu ári þá spratt upp svo hugmynd að gera viðhorfskönnun fjárfestingar með það fyrir augum að athuga hvort eitthvað væri til í þeirri fullyrðingu að konur væri ef til vill með minni áhuga en karlar að vera virkar á fjármálamarkaði. Einnig þótti okkur áhugavert að skoða hvort að konur í FKA skæri sig út hvað þetta varðaði. Við fengum Íslandsbanka í lið með okkur til að fjármagna þessa könnun sem loksins lítur dagsins ljós í dag og við leituðum til Center rannsókna sem sáum framkvæmd og úrvinnslu könnunarinnar. Við lögðum upp mjög svo bjartsýnar í febrúar þegar Center rannsóknir sendi könnuna á spurningarvagn til úrtaks sem telur samtals 3.300 þáttakendur sem eru frá 18 ára og upp úr og endurspeglar þversnið þjóðarinnar. Fjármálaspurningar voru innan aðrar spurningar allt aðra hluti og bárust tæp 1700 svör og var svarhlutfallið 51%. Center sendi könnuna svo til FKA kvenna í mars, samtals 1150 netfanga, en í þeim mánuði breyttist heimurinn hratt og hún var í loftinu í nokkra vikur og svo lögðum við hana á ís yfir sumarmánuðina og var hún aftur send út í síðustu viku og var lokað á miðnætti á mánudaginn. Svarhlutfallið var 39%, en við skulum vinda okkur í niðurstöðunar. Fyrsta spurningin var þekkingu á verðbréfamarkaði. Hér má sjá að úrtak þjóðarinnar, efstu tvær línurnar, karlar og konur,
telur sig ekki hafa mikla þekkingu á verðbréfamarkaði. Karlar telja sig samt almennt hafa helmingi meiri þekkingu en konur og ríflega helmingur FKA-kvenna hefur einhverja eða mikla þekkingu á verðbréfamarkaði sem kannski ekki skrítið vegna eðlis þessa félagsskapar. Við krossgreiningu við sjálfstætt starfandi karla var hlutfallið mjög svipað. Og hér aðal spurningin hvort viðkomandi virkur fjárfestir og í hvaða fjárfestingaflokkum. Svara mátti með því að merkja alla þá verðbréfaflokka sem viðkomandi fjárfestir í og einnig hvort að fjárfestingin væri fasteign eða viðbótar lífeyrissparnaður. Og þannig að hlutfallið langt yfir 100% vegna þess að það var hægt að merkja í fleiri en alla viðeigandi fjárfestingarnar. Ég vil taka það fram að við erum öll fjárfestar á ómeðvitaðan hátt í gegnum lífeyrissjóðina okkar og við fjárfestum líka flest í eigin húsnæði og meir en helmingurinn okkar leggur fyrir í viðbótar lífeyrissjóði eins og kemur glöggt fram hér. En samkvæmt tölum frá Íbúðalánasjóði búa 72% þjóðarinnar í eigin húsnæði, þannig að þessi 40% sem kemur hérna fram hjá úrtaki þjóðarinnar ekki rétt. En það má þá gefa sér að margir líti ekki á kaup á eigin húsnæði sem fjárfestingu, samkvæmt þessu. FKA-konur eru greinilega mjög virkar á fjárfestingamarkaði, 25% fjárfesti í hlutabréfum, 21% í verðbréfasjóðum og 10% í ríkisskuldabréfum og svo framvegis. Aðeins 1–4% kvenna í úrtakinu fjárfesti í stærstu verðbréfaflokkunum og 2–9% karla. Og hér sjáum við sömu niðurstöðu, en hér sjást hlutfall þeirra sem fjárfesta í verðbréfum í heild án tvítalningar og það getið séð í gula reitnum. Það eru sem sagt 17% karla og 10% kvenna og 40% FKA-kvenna. Áhugavert að sjá fjárfestingu í eigin rekstri en það gera 34% FKA-kvenna sem kemur svo ekki óvart. En hjá þjóðin eru það 7% karlar og 4% konur. Það þessi græni reiturinn. Þessa spurningu fengu þau sem sögðust ekki fjárfesti í verðbréfum. Hefur þú einhvern tímann fjárfest á fjármálamarkaði? Eins og sjá má hefur drjúgur hluti verið virkur á fjármálamarkaði einhvern tímann og þá hætt. Eða 23% konur, 40% karlar og 57% af þeim 255 FKA-konum sem svöruðu. Rauði liturinn sýnir hlutfall þeirra sem aldrei hafa fjárfest og hann nokkuð áberandi hjá þjóðarúrtaki kvenna sem 77% sem hefur aldrei fjárfest. Sá hópur sem sagðist hafa einhvern tímann fjárfest var spurður opinni spurningu: hvers vegna hættirðu? Eins og sjá má hefur hrunið haft afgerandi áhrif á það að fólk hætti fjárfestingum eða tæp 200 af 455 sem svöruðu. Næstum helmingur sem sögðu að ástæðan væri vegna hrunsins fyrir 12 árum. 67 sögðu það vera vegna verri fjárhags, 45 vegna áhættufælni eða vantrausts á markaðnum og 36 vegna þess að töpuðu fjárfestingum. Aðrar skýringar voru að skattaafsláttur var afnuminn vegna hlutabréfakaupa, lélegir vextir, minna aðgengi að ríkisskuldabréfum og breytt form af fjárfestingu þar sem peningur var losaður fyrir fasteignakaup eða rekstur. Þessa spurningu fengu þau sem sögðust aldrei hafa fjárfesti á fjármálamarkaði og alls svöruðu 830. Eins og sjá má eru helstu tvær ástæðurnar þekkingarleysi á þessu málefni og slæm fjárhagsstaða og koma flest svörin frá konum í úrtakinu sem þessi appelsínuguli litur þetta. Það úrtak þjóðarinnar
konur. Vantraust á markaðanum innan við 10% af ástæðanum sem og áhugaleysi og áhættufælni, sem nokkuð merkilegt. Því í annarri opinni spurningu, þar sem spurt var, hverja telur þú vera helstu ástæður fyrir minni þátttöku kvenna en karla á fjármálamarkaði, töldu langflestir í öllum þessum 3 hópum að það vera vegna áhættufælni og áhugaleysis kvenna. En það ekki alveg í samræmi við þessar tölur hér, þegar fólk svara fyrir sig. Mjög mörg áhugaverð svör komu fram sem væri efni í aðra kynningu í þeirri spurningu sem að hverju telur að konur hafi minni áhuga á því að vera fjárfestar. Það helsta sem nefnt var skortur á tengslanetti og aðgengilegum upplýsingum. Konur noti peningana framfærslu á heimili, í fjölskyldun og börnin, vanti fyrirmyndir, skortur á tækifærum, að konur hugsi minna að græða eins og karlarnir, fleiri karlar efstu lögum á fjármálamarkaði og launamunu kynjana. Og einn sagði að konur hefðu meiri skapandi huga og gefa sér því minni tíma í svona leiðilega hluti. Á hvaða aldri varst þú þegar þú byrjaðir að fjárfesta? Þetta nokkuð merkilegt, því hér sjáum við að flestir byrja að fjárfesta fyrir 35 ára aldur. Og þá einmitt á milli 25 og 35 ára sem að stíga sín fyrstu skref. Hversu mikið lítið sjálfstraust telur þú þig hafa þegar kemur að fjárfestingaákvörðunum? Almennt skara karlarnir langt fram úr konunum hér með sjálfstrausti og það kemur ekki óvart. En FKA konur eru álíka öruggar og karlarnir í þjóðarúrtakinu, eins og sjáum á. Hversu mikið lítið hefur áhugið þinn á fjárfestingum aukist eða minnkað síðastliðin 2 ár? Svörin voru greinilega opin í báða enda hjá úrtaki þjóðarinnar. Það nánast jafnmargir sem höfðu aukin og minni áhuga. Athyglisvert hversu mikið áhugi FKA kvenna hefur aukist í ljósi þess að meginpartur könnunarinnar var keyrður í mars þegar COVID-fári var í algleymi og svartsýnustu raddir byrjuðu. Í opnu svörum FKA kvenna kom fram að að 45% sáu aukin tækifæri, 30% höfðu öðlast meira fjárhagslegt svigrúm eða sem meiri peninga og 20% höfðu öðlast meiri þekkingu. Minni áhugi stafaði af fjárskorti, aukinni óvissu, vantrausti, lágum vöxtum á markaði og færri fjárfestingatækifærum. Hjá úrtaki þjóðarinnar kom fram að meiri áhugi stafaði af því að viðkomandi hafði nú meiri fjárráð, innlánsvextir væri lágir í bönkum, þeir höfðu aflað sér meiri þekkingar og þörf fyrir að ávaxta pening til dæmis til að kaupa á íbúð í nánustu framtíð og þá að auka við lífeyrin á seinni árum. Minni áhugi stafaði af væntanlegri niðursveiflu, minnkandi trausti, hækkandi aldri og vegna lítillar ávöxtunar á markaði og minna fé á milli handa til að fjárfesta með. Hversu mikinn eða lítinn áhuga hefur þú að fjárfesta í hlutabréfum á næstu árum? Eins og framkom áðan þá eiga 25% FKA kvenna hlutabréf og 9% karla og 4% kvenna. Hér kemur fram að 23% kvenna hafa áhuga á hlutabréfum á næstunni og 37% kvenna. Og 70% FKA kvenna sem hafa áhuga á fjárfesti í hlutabréfum á næstunni. Þetta tel ég hljóta vera töluverð tíðindi. Því hlutabréfamarkaðurinn hefur enn ekki náð sömu hæðum og fyrir hrun og mátti sjá á svörum við opnu spurningunum að hrunið mörgum enn í fersku og sáru minni, eins og við sáum áðan.
Árið 2002 fór hlutdeild einstaklinga í markaðsvirði hlutabréfum í 17% í Kauphöllinni og var hún 11,5% í lok 2007. Eftir það hefur hún verið 3,8 til 5,9%. Einstaklingar eiga núna 5% af markaðsvirði skráðra hlutabréfi í Kauphöllinni og eru 3 af 10 fjárfestum konur sem eiga 1,7% en karlar 3,3%. Tilgangur þessarar spurningar að skoða mismunandi áherslu kynja að vala á fjárfestingum. Boðið var upp á að raða mismunandi þáttum í mikilvægisröð. Áherslu kynjana hér eru nánast jöfn, nema hvað varðar háa arðsemi og skammtíma fjárfestinga með hærri ávöxtun höfðu meira til karlana heldur en kvenna, en samfélagslega ábyrgðin höfðu það greinilega meira til kvennana. Áherslur FKA kvenna eru hér til samanburðar og hér kemur fram að arðsemi eða há ávöxtun skorar hæst. Samfélagslega ábyrgð fyrirtækja litið til jafnréttismála og stjórnarhátta í öðru sæti og traust fyrirtæki á kauphallarmarkaði kemur svo. Ríkisskuldabréf í 4. sæti sem nokkuð merkilegt vegna þess að þau voru í 1. sæti hjá almenningi. Samfélagsleg ábyrgð fyrirtækja litið til umhverfismála í 5. sæti. Fjárfestingi sem tengist vörum og þjónustu sem ég hef áhuga á kemur næst. Tegund fyrirtæki sem fjárfestir í, framleiðsla og þjónusta. Nýsköpun og sprotafyrirtæki í 3. síðasta hópnum, en þetta ekki, nokkuð jafnt miðað við þessa miðjuflokkana þarna. Og svo skammtíma fjárfestingar með hærri ávöxtun og meiri áhættu og í hvaða landi fjárfest þessi 2 koma síðust. En mér langar þess að flakka aftur í síðustu glæru. Hér kemur, síðast áhugi á nýsköpun og sprotum, sem svolítið sorgleg niðurstaða. Það skuli ekki vera meiri áhugi einmitt af þessu vegna þess að þetta svona grunnurinn að hagvexti framtíðarinnar. Og hér kemur samviskuspurning í þeim anda sem hefur verið að ryðja sér til rúms á síðustu árum. Hvora fjárfestinguna myndi þú velja frekar? Hlutabréfssjóðir sem uppfylla kröfur samfélagslega ábyrgð umhverfismál, stjórnarhætti, jafnrétti og framleiðsluhætti og með vænta 3,5 til 4,5% raunávöxtun umfram verðbólgu, eða hlutabréfssjóðir sem uppfylla ekki kröfur samfélagslega ábyrgð þessa þætti sem ég nefndi áðan, en með vænta 6 til 7,5% raunávöxtun umfram verðbólgu. Og hér sjáum við að langflestar FKA-konur, 63%, kjósa samfélagslega ábyrgð umfram hærri vexti. Og 43% þjóðanna gerir slíkt hið sama, þannig að við sjáum hvar hjartað liggur. Og 12% kvenna, 24% karla og 20% FKA-konur horfa frekar á ávöxtunina frekar en samfélagslegu ábyrgðina. Að lokum vil ég deila með ykkur þessari áhugaverðu niðurstöðu fróðleiksvilja bæði þjóðar og FKA-kvenna. Myndir þú vilja fræðast meira fjárfestingar, tækifæri og hvað beri að varast? Þrátt fyrir almennt dræman áhuga á hlutabréfakaupum í sérstaklega opnum svörunum sem við fengum, þá mikil vilji til að fræðast meira fjárfestingar, eða alls ríflega 40% hjá úrtaki þjóðarinnar, en hjá FKA-konum fræðsluvilji næst í 80%. Metið átti samt unga kynslóðin í flokknum 18 til 24 ára, en 89% vildu fræðast meira. Það má
gefa sér að með aukinni þekkingu á þessum málefni muni áhugi aukast á þátttöku í atvinnulífinu með almennum fjárfestingum og með aukinni áherslu og eftirspurn vandað og skynsama stjórnarhætti, þá vonandi getum við séð fram á bjartari tíð í þessum efnum þannig að við sem flest höfum möguleika á að eiga okkar hlut í atvinnulífinu og vexti þess. Og af því að það komu svo mörg frábær svör við þessari spurningu hér og því miður get ég ekki farið út í hana, þá langaði mig til þess að sýna ykkur þessa 3 punkta sem komu fram að minnsta kosti. Þannig að þið bara geti lesið það. Mér langar til að þakka Senterrannsóknum, Trausta og Bryndísi kærlega fyrir samstarfið. Þetta var mjög skemmtilegt að vinna þessa könnun með þeim. Og Íslandsbanka fyrir að gera okkur þetta kleift og svo sömuleiðis og Orkuboltunum, samnefndarkonum mínum, bæði fyrri hluta árs og síðari hluta árs fyrir það að vinna þetta með mér. Takk fyrir. Áhugaverðir punktar hérna. Verður þessu niðurstöðum ekki deilt síðan á vefsíðu FKA? Alltaf áhugavert að sjá hérna opnusvörin líka. En þá komið á næsta erindi. Við erum aðeins komin fram yfir, nei, það ekki þessi hér, fram yfir tíma, eiginlega svona einhver 15 mínútur endar. Vilhjálmur Arnarsson, hann næstur. Var Vilhjálmur ekki búinn að senda okkur? Ég ekki með. Nei, þú ert bara ekkert með. Þú ætlar bara að láta þig duga. Líst vel á það. En það akkurat ein ástæðan fyrir því sem kom hér í þessari viðhorfskönnun að það þyrfti nú að koma aftur með skattaafslátt, bara back to basic eins og sagt man eftir því. Og af hverju var það bara hættu við því? Þannig að frumvarp með skattaafslátt vegna hlutabréfakaupa, spennandi. Vilhjálmur, þú ert fæddinn í Skagafirði, flottur, landsbyggðinni, líst vel á þig. Árið 2006 þá fluttist hann til Reykjavíkur og fór í lögregluskólann, flott lögregla. Hann útskrifaðist þaðan sama ár. Hann starfaði fyrst hjá lögreglunni á höfuðborgarsvæðinu og svo fór hann á Suðurnesin. Þetta ennþá betra. Mér farið að líka rosa vel við þig. Og svo var hann kjörinn á Alþingi fyrir Sjálfstæðisflokkinn í Suðurkjördæmi 2013. Og þú ert búin að ljúka lögfræðinámi og þú varst að útskrifaðist meistaraprófi lögfræði núna 2015. Gjörðu svo vel, Vilhjálmur. Fundarstjóri, fræðslunefnd og konur í atvinnulífinu og aðrir góðir gestir. Það gaman að vera með ykkur og ekki síður að fá svona góða kynningu. Það aldrei vera. En ég ákvað ekki að hafa neina glærur kannski sem betur fyrir, því við fáum það ekkert í þingsalnum. En það líka mikið af því sem kannski ég vildi koma inn á í mínum fyrirlestri til þess að tala af hverju þetta svona gott frumvarp sem ég ætla að vera að tala hérna núna. Að það náttúrulega komið fram hérna hjá fyrri frumvarpsnefndum. Þannig að ég sé alveg á réttum stað. En ég vil samt byrja á að bara þakka þenn heiður að fá að vera hér og mjög þakkláttur fyrir að vera hér í dag og segja frá frumvarpinu. Að það nefnilega þannig að það eru góða fréttir og vonda fréttir varðandi þetta. Góða fréttin eru þær að það tók einhver eftir frumvarpinu. Þið tóku eftir því og leifum okkur að koma hér og fjallum það. Og vondu fréttinar eru það náttúrulega að við erum bara í vondum málum með frumvarpið. En frumvarp til laga breytingum lögum tekjuskatt, númer 90/2003, frádráttur. Við fyrstu málsgrein, 30. greinar lagana, bætist nýr málsliður, C-liður. Nei, ég er ekki að lesa frumvarpið. Þetta er svolítið það sem að fólki upplifar. Einhver fjármálahugtök og skatta, skilur þetta enginn. Og við erum ekki að leggja til boð og bönn eða setja eitthvað á eitthvað, heldur erum við að tala eitthvað sem að einhver getur farið að græða á eða afslátt og þetta bara fer til hliðar. Og því er ég svo glaður að fá að vera hér og fjalla frumvarpið og þann feril sem það þarf að fara í gegnum og hvernig við getum öll hjálpast að
sem erum hér í dag yfir að láta það fá þá meiri athygli og koma því fram. En eins og hefur komið hér fram að það vantar öflugan hóp einstaklinga og launafólks, bara almennt launafólks og aðra, inn á hlutabréfamarkaðinn. Og því komum við fram með þetta frumvarp til þess að reyna að glæða svolítið markaðinn og ná þannig að, eins og við komum hérna fram, svolítið að dýpka hann og fá fleiri að borðinu og ekki síst líka bara auka þá skilningin og það sem okkar pólitík svolítið valfrelsi fólks. Að fólk fái að velja hvernig það ávaxta sitt fé, það sé fleiri leiðir til þess að spara á annað og leið þá fái fleiri til þess að fjármagna atvinnulífið, taka þátt í atvinnulífinu og vonumst til þess að þannig verði þá meiri svona skilningur á því að hvað gott og slæmt fyrir atvinnulífið. Launaþróunin, skattaumhverfið almennt og allt þetta sem þið tekki, en ekki síst það líka að þá kannski að fara fleira eins að skilja það og tala fyrir því að það eðlilegt að fyrirtæki séu vel rekin og skilji hagnaði. Og þetta hefur allt einhvern veginn því miður þurft að fara undir radarinn. En eins og hefur komið líka svolítið skýrt hérna fram að þá held ég að ef við fáum einmitt fleiri og fjölbreyttari, þá fáum við þessi fleiri persónulegu gildi til þess að mynda þennan markað. Og það hlýtur að vera, eins og ég sé náttúrulega ekki fjármálasnillingurinn, en hvort betra að fá 100 sölur á markanum upp á 1 milljarð, eða 100 kaupendur, eða að fá 1 kaupandi upp á 1 milljarð. Hvað segir meira sögu það hvað að gerast og hefur meira áhrif og dýpkar þetta, að ég ekki að segja þessi kenning minn sem alveg rétt, en sérfræðingarnir fyrir Petri að meta það, en það kannski svolítið þannig sem við hugsa þetta, að þessi persónulegu lífsskyldu fólks borðin allt önnur í dag. Jafnréttismálin skipta margfalt meira máli, umhverfismálin, góði stjórnarhættir, nýsköpunin og svo náttúrulega eins og kom hérna fram að einstaklingarnir betri í litlum og meðalstórum fyrirtækjum. Þannig að við förum þá svolítið inn í að hugsa frumvarpið út frá þessu og teljum það náttúrulega passa algjörlega við það sem yfirskrift þessa málþings eða markmið að glæða áhuga kvenna til að gerast öflugur í þátttakendur í fjármálamarkaði og atvinnulífinu almennt. Og til þess erum við að nota þá þessa leið skattalega hvata. Skattalegi hvatar eru náttúrulega nýttir víða í okkar samfélagi og við höfum mörg dæmið það. Nýjasta dæmi allir vinna. Það kom COVID og við hækkum það endurgreiðsluna á virðisaukaskatti á vinnu til þess að reyna að fá fólki í framkvæmdir sem ég heldur svo sannarlega tekist. Séreignarsparnaðurinn, ef þú nýtir hann inn á húsnæðislánið, þá færðu skattaafsláttinn, stimpilgjöldin fyrir fyrstu kaupendur og annað og svo náttúrulega allir nýsköpunarfjárfestingin og allt það. Og nýsköpunarfjárfestingin náttúrulega með svipað ákvæði og þetta inni núna og eða svona á svipum stað í lögunum. Þannig að við erum að nýta þetta, en það samt náttúrulega ekki allir samt algjörlega sammála af frumvarpinu og eins og kom hérna fram áðan, að þá var þetta sett inn áður með sömu markmið, að reyna að efla þennan hlutabréfamarkað og koma honum svolítið á fætur og svo gekk það í nokkur ár, þóndilega held ég 2002 þegar þetta var afnumið af því að þá var ekki talið þörf á þessu lengur. Það voru allir bara farnir að kaupa skattaskammtinn sinn, keyptu hverju ári eins og skatturinn leyfiði og en þá spurði ég bara svona spurninga þá sem voru vinni í þessu að byrja, en af hverju kosta þetta ríkissjóð eitthvað mikið, og máttu það ekki bara vera þannig þannig að þetta svolítið þessi tíðarandinn sem ég lýsti áðan. Þannig verið að hjálpa einhverjum og eitthvað hvati og það svo hættulegt einhver græði að það má ekki. Þannig að ég held að sé svolítið þetta fjármálalæsi og þessi umræða hvernig fjármunirnir verða til sem okkur vantar svolítið og ég kom hingað einmitt frá öðrum hópi sem að reyna að gera sem meira gildandi sem sagt ungmennaráðstefnu MFI eða ungmennaráðana af því að hann tala unga fjárfesta áðan líka Þannig að ég held að þetta sé mikilvægt svolítið að við
virkjum sem flest á fjölbreyttara hópa í þess til þess að auka þetta fjármálalæsi og allt þetta. En þeir sem kannski helst, ég segi kannski ekki móti frumvarpinu en ekki sammála þessari leið sem við fara, þeir vilja náttúrulega bara lækkun skatta almennt, sem náttúrulega í grunninn okkar hugsjón í mínum flokki okkar sem leggjum þetta fram, en við leggjum það til að fara þessa leið, þennan skattalega hvata sem þá jákvætt þess að reyna að ýta einhverja staða því við vitum það að við erum ekki að fara að lækka alla skatta hérna á næstu missurum, sko, þó við glöðu vildum. Sko. En þá kannski ég útskýri þá aðeins, ég fari í leiðilega lögfræðamálið og segi svona það í grunninn, ég ætla ekki að lesa alla greinina, en það helsta, að þá verður þá greinin 30. grein tekjuskattslaga þessa leið, sko, frá tekjum manna, samkvæmt öðrum kafla laga þessara, sem ekki eru tengdar atvinnurekstri eða sjálfstæðri starfsemi, má draga. Fé sem varið til fjárfestinga í, hlutabréfum sem tekin hafa verið til viðskipta á skipulegum verðbréfamarkaði eða markaðstorgi fjármálagerninga, hlutdeildarskírteinum verðbréfasjóða sem eingöngu fjárfesta í hlutabréfum sem tekin hafa verið til viðskipta á skipulegum verðbréfamarkaði eða markaðstorgi fjármálagerninga, hlutdeildarskírteinum hlutabréfasjóða sem teknir hafa verið til viðskipta á skipulegum verðbréfamarkaði. Frádráttur samkvæmt 1. málsgrein skal miðast við fjárfestingu á hverju ári og vera 100% af verðmæti keyptra hlutabréfa umfram verðmæti seldra hlutabréfa en þó aldrei hærri en 250.000 krónur hjá einstaklingi og 500.000 krónur hjá hjónum. Svo grein lengra, en þetta held ég þannig helsta sem við erum að tala um. Svo þetta kannski svolítið umræðan sem að ég vil þá kalla eftir frá ykkur og sem flestum, að því að sko þetta frumvarp var lagt fram einhverja 25. nóvember á síðasta ári og fekk litla sem enga athygli ekki fengið að mæla fyrir því. Og svo þegar Sigrún hafði samband við mig þá bara þurfti ég að rifja aðeins upp hvaða frumvarp var þetta því sem var með. Sko. Þannig að þegar við leggjum þetta aftur fram núna 1. október eða nýtt þingi kemur saman aftur, þá þurfum við svolítið saman einmitt að setja svona athygli á þetta og setja svona þrýsting á þannig að það hjálpar okkur að fara gegnum þingi með þetta, að benda á allt það jákvæða við þetta og hvað þetta getur gert og þá með líka hafa skoðun á frumvarpinu. Eru þessar tölur of lágar, 250.000 fyrir einstakling, 500.000, eigum að útvíkka það, við segjum með greinargerðinni og við viljum útvíkka þetta og kannski við bara COVID kennt okkur það, nú þarf að endurfjármagna ferðaþjónustuna og margt annað í atvinnulífinu, þannig að kannski hægt að útvíkka þetta eitthvað þannig til þess að fá einstaklinga og einstaka fjárfesta til þess að gera það. Nýsköpunin eins og töluðum hér áðan að þyrfti að glæða. Þannig að ég algjörlega tilbúin í það. Og eins og ég sagði áðan, ég hef lagt fram og tekið þátt í að fara með nokkur þingmannmála, því þetta kemur ekki frá ríkisstjórninni, en ef umræðan verður mikil og þetta verður fólki fyrir að skilja þessi borðleikindi, þá gæti þetta orðið stjórnarfrumvarp. En eins og ég hef lagt fram nokkur góð mál eins og börn sem aðstandendur sem þá var að vera að setja skyldur á einhverja í kerfinu til þess hugsunbörnin. Það var allir tilbúnir og fóru með mig þangað. Ekkert mál. Nálgunar breytinga á nálgunarbanns almennum hegningarlögum varðandi nálgunarbann, þannig að lögreglan og aðrir fengi meiri skyldur, ekkert mál, allt það. Svo lagði einhvern tíma fram frumvarp sem heitir áfengisfrumvarp. Þar var valfrelsi fólks, þá var allt brjálað. Sko. Og ég ekki líka þessum saman, en hér aftur það þannig. Sko. Það er bara brattari vegur og því ég svo ánægður að fá að koma hér og fjalla þetta með okkur. Þannig að við erum bara sammála það að með því að efla markaðinn, það hægt að gera það með þessum skattalega hvata, þannig að hagsæld þjóðar og öflugur verðbréfamarkaður fer algjörlega saman. Þannig að erum við ekki bara saman í því að útrýma vondu fréttunum og ná þessu í gegn. Takk fyrir mig. Það mætum við bara ekki á pallana. Þá komið að næsta erindi. Ég held við náum nú kannski bara réttum tími í kaffi. En ég ætla aðeins að breyta dagskránni þannig að við sleppum spurningum af því að ég veit að þið eru ánum kaffiþyrst og pínu heitt inninni og mikið af efni sem að koma hér fram og skemmtilegt. En næstur á mælanda dagskrá hún Linda Björk
og það þarf að koma það fram og hún fæddur og uppalinn Hólmari. Og hún líka með doktorspróf í líf- og læknavísindum, MBA frá HR og lyfjafræðingur frá HÍ. Hún annar eigandi og stjórnarmaður Fagkaupa sem móðurfélag Jóhann Rönning, Sindra, Altaks, Vass og Vitna og S. Guðjónsson. Hún framkvæmdastjóri Tennin sem fjárfestingarfélag sem fjárfestir í nýsköpunarfyrirtækjum. Linda Björk situr í fjölda stjórna. Hún einnig einn af stofnendum Göngum Saman styrktarfélags og situr í stjórn þess. Og það verður líka að segja að hún systir hennar Sigrúnar Rögnu sem prýðir hér forsíðuviðtal FKA. Gjör svo vel. Já, þetta hana með. Bara takk fyrir og virkilega gaman að fá að vera hérna og gaman að fá að tala svona skemmtilegt málefni sem tengist englafjárfestingum og nýsköpun vegna þess að hugsið ykkur bara ef að við hérna inni getum haft áhrif á það hvers konar fyrirtæki verða til, hvaða fyrirtæki verða stór á Íslandi og hvaða fyrirtæki verður svona næsta von okkar og við getum verið í þeirri stöðu að velja hvers konar fyrirtæki og mér heyrist það á þessum könnunum að við viljum gera vel og við viljum bæta heiminn. Og höfum við eitthvað val í því og höfum við eitthvað vald til þess að gera það? Ég tel svo vera og þá erum við að hugsa hvert við horfum og þá setja þessi risastóru fyrirtæki út í heimi sem við þekkið eins og Google og Apple og Facebook og þetta allt stór fyrirtæki og við horfum á þau og þau eru æðisleg. Og svo það risastóru fyrirtækjan á Íslandi og þau eru náttúrulega fleiri en þessi en við þekkjum svo vel Össur og Marel og CCP og þetta eru æðisleg fyrirtæki. En hvað eiga þau sameiginlegt? Jú, kannski ekki margt í dag en áður fyrir að það voru þau bara hugmynd á blaði og þú voru bara lítil og kannski voru miklu fleiri félög til sem voru hugmyndir sem komast ekki lengra. Og það sem svo gaman líka í dag að það eru fleiri félög á leiðinni. Það eru fleiri félög sem að fá fjárfestingar inn, þau eru að fá þetta afl inn í félögum til að taka þau áfram og þetta allt íslensk, eða félög sem Íslendingar tengjast og það alveg frábæra fréttir og þetta bara alveg gleður mann mjög mikið að sjá svona fréttir. En það sem ef við bara förum aðeins frá þessum félögum og förum svona kannski 1000 skref tilbaka að þá eins og stóru fyrirtækin, þá voru þetta bara hugmyndir á blaði einhvern tímann og það þurfti einhver að taka þessar flottu hugmyndir og koma þeim áfram og það eitt af því sem við kannski getum gert og það sem við getum vissilega komið inn á þessi stig þegar þessi fyrirtæki eru að verða til og við getum nefnilega farið í það að vera englar og við getum haft svo mikil áhrif í upphafi. En hvað eru englar og hvað eru englafjárfestar? Jú, það eru oft einstaklingar eða félög sem koma inn með fjármagn í nýsköpunarfyrirtæki og fá fyrir hlutafé eða breytileg lán eða og þau styðja þessir englar, þeir styðja nýsköpunarfyrirtæki á fyrstu stigum. Og þetta oft það sem ef frumkvöðlarnir eru að byrja og þeir eru fyrstu hugmyndina og þá oft talað að þessi 3 F sem koma fyrst og það þá fjölskylda, family, friends and fools vegna þess að vissulega þetta áhættu það mest áhættan á þessu stigi en hún getur líka verið alveg ótrúlega mögnuð.
það sem að kannski ástæðan fyrir að ég hér í dag að fyrir nokkrum árum þá ákvað ég og maðurinn minn, Bogi Þór Sigurðsson, en við erum fjárfestar saman, að við ákvaðum að stofna félag og við hafðum verið fyrir rúmum 20 árum, þá stofnum við sjálf frumkvöðlafyrirtæki þar sem að við vorum sóttum fé og þannig að við vorum svona frumkvöðlar. Þannig að við þekktum það og vitum hvað er rosalega mikil vinna og erfitt að fara í gegnum það ferli. En óskaplega mikil og góð reynsla. Árið 2003 þá skiptum við aðeins gír og keyptum okkar fyrsta félag sem er Jóhann Rönning og bættum svo vel við og höfum verið að byggja upp móðurfélag sem í dag heitir Fagkaup og höfum aukið verðmæti þessara félaga töluvert mikið og þar sem að við höfum verið að byggja upp okkar félag og fjárfesta í öðrum félögum að þá hefur við alltaf lagt mjög mikla áherslu á nýsköpun í rekstri og við byggjum upp þau sem þekkingafyrirtæki og leitum leiða til þess að gera alltaf betur og vera á tánum. Við reynum að hlúa vel að okkar starfsfólki og byggja það upp og það er svo reynsla sem að við getum deilt og við getum tekið áfram. En okkur langaði að því að við höfum alltaf haft svo mikinn áhuga á nýsköpun og þróun, okkur langaði til þess að fara aftur inn og kannski gefa aðeins tilbaka og aðstoða þessa frumkvöðla sem að hafa verið að fara af stað. Og þá ákveðum við að stofna félag sem heitir Tennin. Og Tennin er félag í dag og það er Tennin, skrýta nafn, að þetta er tákn, japanskt tákn yfir kvennengil. Og það er svona átti kannski að vera okkar svona áhersla að koma með eitthvað svona kvenlegt inn í þennan bransa. Og það sem við höfum alltaf haft þennan mikla áhuga á nýsköpun og þróun, þá vissum við að það er erfitt en gefandi að vera frumkvöðl og þegar við fórum af stað þá ætlum við bara að vera svona litlir fjárfestar, bara fara með svona aðeins smá inn í nokkuð félög og fylgja þeim svona eftir og vera svona minnihluta fjárfestar og ekki leiðandi og ekki beinir þátttakendur en þannig að við vorum í svona frekar ómótaðar hugmyndir hvar við ætlum að vera og hvernig við ætlum að gera þetta. En síðan eru liðin 5 ár og við erum svo hrifnæm. Þannig að þegar hugmyndirnar koma og þá finnst okkur allt svo æðislegt og allt svo frábært. Þannig að í dag erum við búin að fjárfesta í 18 félögum og hér er allavega stór hluti af þeim og eins og þið sjáu kannski að þá rýnið þessi félög að þá er akkurat engin fókus og við erum alveg með grænu lausnirnar og við erum með tóklera, við erum með wasabi og náttúrulyf og ýmislegt annað. Bara hvað dettur mann í hug. Þannig að þetta er búið að vera mjög, mjög skemmtilegt. En hvað horfum við á þegar við erum að taka ákvörðun að fjárfesta í félögum? Jú, í fyrsta lagi þá horfum við á fólkið og í öðru lagi þá horfum við á fólkið og í þriðja lagi horfum við á fólkið. Vegna þess að þú þarft fólkið og þú getur haft frábæra hugmynd en ef þú hefur ekki rétta fólkið að þá kannski verður ekkert úr þessari frábæru hugmynd að þú þarft að hafa frumkvöðl sem er tilbúin til að taka þetta alla leið. Við horfum vissulega á hugmyndina og viðskiptatækifærið og við horfum líka á það mun fjárfestingin breyti einhverju. Mun hún breyti einhverju fyrir umhverfið eða er hún sjálfbær eða umhverfisvæn og við viljum svona
sko meira núna fjárfesta í eitthvað sem skiptir máli eða er bara skemmtilegt. Þannig það þarf að gefa tilbaka. Og það sem að okkur finnst spennandi að fjárfesta í nýsköpun og það er alltaf eitthvað nýtt að gerast og við fáum að vera taka þátt í því og það er ótrúlega skemmtilegt. Og þannig að við erum að reyna að styðja við þessi félög og maður verður að gera ráð fyrir þegar maður fer inn í svona félög að þú þarft að sinna þeim vel, þú þarft að koma aftur með meiri pening inn og allavega með þessa fjárfestingar sem við höfum farið inn í núna þá get ég sagt ykkur að fyrir þann pening sem við komum með í upphafi að þá erum við búin að setja jafn mikið í stuðning við þau áframhaldandi stuðning. Þannig að maður þarf að gera ráð fyrir því. Englafjárfesting er áhættu fjárfesting og það gengur ekki alltaf vel og maður verður að hafa það á bakveira að það getur farið illa. Og það getur það fer eiginlega alltaf allt úrskeiðis sem getur farið úrskeiðist og ef maður er að skoða viðskipta hugmyndina í upphafi þá þarf maður eiginlega alltaf að bæta við svona í Excel-skjali svona 2 til 3 árum aukalega til þess að ef ekki meira og stundum fara hugmyndina og fær ykkur ákveðna hugmynd frá frumkvöðlinum og þá gera það eitthvað ákveðið en eftir 5 ár þá ertu komin á einhvern allt annan stað og sem að getur bara verið frábært og miklu betri hugmynd en þetta þarf tíma og já og það er líka rosalega gaman og spennandi að sjá að það er hægt að hafa áhrif á það þegar að fyrirtæki komast úr þessu sem sagt fyrsta klaki þegar hugmyndin er að fara yfir það að verða nýsköpunarfyrirtæki og það er ótrúlega gaman að geta tekið þátt í því að taka ákvarðanir að fjárfesta í nýsköpun sem hefur áhrif á okkur og umhverfið. Þannig að þetta er mjög gefandi. Og það er líka skemmtilegt að fá að móta stefnu félagsins frá upphafi og hafa áhrif á það. Það er mikil ábyrgð að vera fjárfestir í nýsköpunarfyrirtækjum. Frumkvöðlarnir og fjárfesta fara ekki alltaf saman. Það geta komið upp aðstæður sem að ganga alls ekki og þá er það mjög erfitt að leysa úr því. En það sem stendur upp úr fyrir okkur sem fjárfesta er hvað, og allavega fyrir mig, að ég er búin að læra svo mikið og við höfum lært svo mikið af þessum nýsköpunarfyrirtækjum og við höfum fengið svo mikið tilbaka sem að við getum yfirfært yfir á okkar rekstur og okkar rekstrafélög. Þannig að maður er að fá svo mikið tilbaka og maður getur gefið frá sér en maður fær það margfalt tilbaka. Þannig að það er mjög, mjög jákvætt. Eftir að hafa kynnst nýsköpunarfyrirtækjum og frumkvöðlum að þá tel ég að séu nokkur eiginleikar sem að standa upp úr hjá frumkvöðlum sem að ná árangri og það er þessi gífurlegi dugnaður, svo duglegt fólk og þau hafa svo mikið dræf og svona sjálfsdrift og þau hafa mikla sannfæringu fyrir því sem þau eru að gera og framtíðarsýnin er sterk og leiðarljósið er sterkt. Þau eru mjög sjálfsgagnrýnin með sterka sjálfsmynd og þau hafa mikla samkennd og svona tilfinningagreind. Þau eru traust og heiðarlegt fólk. Síðan ef að það hendar ekki að taka þátt í að vera sem sagt englafjárfestir og þau eru ekki tilbúin til þess að leggja kannski ákvaða að fjárfesti því að þá get ég alltaf bent að það er líka hægt að búa til frumkvöðla og ég er mjög stolt af því að sonur minn er frumkvöðl og hann er með Gengi Instruments ásamt félögum sínum þannig að ég mæli líka með því bara búið til frumkvöðla. Það er mjög gott og það er mjög gott fyrir Ísland. Þannig að það sem stendur eiginlega upp úr er að
ég alltaf að læra og ég bara vonast til að sjá sem flesta í þessum englakór því að því fleiri raddir þá því meira getum við gert og ef við getum farið í þennan grunn þegar þetta að fara af stað og þarf ekki oft mikla peninga en það getur gert svo ofboðslega mikið. Og ég ætla bara að fá enda hérna á henni Michelle Norris sem var í podcasti hjá nöfnu sinni Obama. Don't reach for normal, reach for better. Vegna þess að eins og ástandið er núna þegar við farið gegnum þessar rosalega breytingar og það er svo margt í gangi hjá okkur bara í þessu COVID. Það er endalaust verið að kýla okkur hérna fram og tilbaka. Að við skulum ekki fara í þetta venjulega, við skulum gera breytingar og við skulum gera þær betri. Bara takk fyrir. Takk kærlega fyrir, Linda. Þetta var hressandi. Við þurfum að fjölga lindunum, er það ekki? Og þá er það síðasta erindi fyrir nú finn ég ekki fyrir kaffihlé. Líst ykkur ekki að vel að það? Og já, heyrðu, þessi kemur líka í eigin persónu. Honum finnst glærur eitthvað ofmetnar. Það er hann skólabróður minn hérna, hann Halldór Friðrik. En áður en ég kynni kannski Halldór, langar mig aðeins að taka undir af því að við erum þú varst að tala hér Linda frumkvöðla og það er búið að koma eiginlega fram hér í öllum erindum nýsköpun og mikilvægi nýsköpunar fyrir hagvöxt og viðgang Íslands. Þá er það algjörlega þannig og það er þannig að núna helgina og það reynda að koma á vefsíðuna þá erum við að opna aftur fyrir umsóknir í frumkvöðlasjóð Íslandsbanka. Verða að nýta með það. Ég fer fyrir sjóðnum með stjórn sjóðsins og við útlutuðum 30 milljónir núna í mars eða apríl, ákvaðum að útluta öðrum 30 milljónum vegna COVID, þannig að þið vitið af því ef einhverju hér inni með góða hugmynd og vantar að sækja góðan styrka þá er þetta komið á vefinn og búið að opna fyrir umsóknir. Halldór Friðrik er einn af stofnendum og eigundum Alfreðs atvinnumiðlunar og Stokks hugbúnaðar. Hann lauk nám í viðskiptafræði og heimspeki frá Háskóla Íslands og starfa á fjármálamarkaði 20 ár. Fyrst í Kaupþingi í Reykjavík, Luxemborg, New York og síðan hjá eigin verðbréfafyrirtæki HF. Verðbréf sem hann starfa eftir 12 ár. Auk Keldunar, en þú stofnaði Keldunar líka 2009. Og erindið er Sofía, Rödd Sofíu, heimspekin og verðbréfamarkaðurinn. Gjörðu svo vel. Já, takk Gunna fyrir röggsama fundarstjórn og góðan daginn kæru FKA-konur, loksins hittumst við. Þetta er fyrsti viðburðurinn sem ég fer á í 6 mánuði og þá fer maður á fund með 100 konum. Það er gott. Nú mér er falið að svara spurningu dagsins sem er hvernig verðum við öflugir fjárfestar og svar mitt er svohljóðandi: við verðum öflugir fjárfestar með því að beita gagnrýninni hugsun. Einhverjum kann kannski að finnast það full loðið eða klísjukent, því nóg er nú af klísjónum eins og við vitum. En við skulum reyna að gefa þessu hugtaki einhverja merkingu og sjá hvort að við fáum noti við það. Hugtaki gagnrýninni hugsun, það kann að hljóma fyrir mörgum ykkar sem heimspekilegt hugtak og það er rétt. Og það er meira en heimspekilegt því við getum sagt að gagnrýninni hugsun sé hryggjarstykkið í heimspekinni og hefur verið allar götur frá því að hún var til í Grikklandi fyrir 2500 árum. Þannig að hún er ekki alveg nýtilkomin. Nú þau ykkar og okkar sem vorum í viðskiptafræði í Háskóla Íslands á síðustu öld, við munum vel eftir kúrsi á fyrsta ári sem hét heimspekileg forspjálsvísindi og var stundum kölluð fílan. Og þessi kúrs er því miður ekki lengur kenndur, það er búið að breyta skipulagi deildarinnar töluvert. Mér finnst það miður vegna þess að þarna fengu margir sín fyrstu kynni af heimspeki og gagnrýninni hugsun. Við vorum látin lesa inn af samræðum Sókratesar eftir Platón og skrifa ritgerðir heimspekileg álitamál. Og þessi skyndikynni við heimspekina, við getum kallað sem svo, þau ollu því að ég var nú svolítið forvitin hægjarnar og vildi vita hvað hann ætti heima, þannig að ég fór að venja komu mínar í aðalbygginguna og taka einn og einn kúrs og það reyndist vera svo skemmtilegt og gefandi að ég ákvað að ílengjast þar
og í viðskiptafræðinni líka og mér fannst þetta bara bæta hvort annað mikið upp. Hvað heimspeki? Nokkur orð heimspeki. Og ég hef stundu spurt mér reyndar eftir þetta nám, hvort námi var nú eiginlega praktískara þegar öll á botnin kolt. En nokkur orð heimspeki, íslenska orðið heimspeki þýðing á gríska orðinu filosofía sem samsett orð. Fíló merkir ást eða hafa þrá til eitthvað og Sofía kvenmannsnafn, viskan í grísku og þegar maður skoðar aðeins grísku goðafræðina þá virðist nú oftast vera sem að viskan sé af kvenlegum toga og það sést líka í því að merki Háskóla Íslands af þennu viskugyðjunni. Þannig að beinþýðing á filosofíu ætti að vera einhvers konar ástarspekt og það var meira sér að nota á miðöldum en það þykir kannski ekki alveg nægilega gott orð yfir háskólagrein. En heimspeki notað, þykir kannski sumum það dálítið hátíðlegt og sumir fá aðeins roða í kinnarnar þegar þeir titla sig heimspekinga. En nafnið gott og eins og það ber með sér að þá fjallar heimspekin heiminn og allt sem í honum og kannski aðalega þau hugtök sem liggja honum til grundvallar. Og það sem skiptir mestu máli hvernig við fjöllum hugtökin. Og það gerir heimspekin með rökum og gagnrýninni hugsun og það eru aðalsmerki hennar, enda rökfræði ein af greinum hennar. Þannig að þeir sem að styðjast við þessa orðræðu og samræðu að þeir verða sjálfkrafa heimspekingar, getur við sagt, þarf enga BA-gráðu svo sem til. Þannig að heimspekin ekki háfleig og hún ekki í einhverjum skýjum, hún þvert á móti mjög jarðbundin og getur verið mjög hversdagsleg og það sjáum við einna best í frægasta fulltrúa hennar sem að við þekkjum öll nafnið Sókrates sem var uppi fyrir 2500 árum eða 2400 árum í Aþenu og sat þar löngum stundum á Markastorginu og spurði viðmælendur sína spjörunum úr. Einn af lærisveinum hans var Platón sem að skráði samræðurnar fjölmörgu sem að geyma aðferði Sókratesa. Það fela sem sagt í því að fyrst og fremst að spyrja og leiða stundum viðmælandan sinn í mótsagnir þannig að málflutningurinn sínur og svo framvegis. Móðir Sókratesar var ljósmóðir og hann líkti stundum hlutverki sínu við starf ljósmóðurinnar, það að spyrja og þar með væri hann að fæða þekkingu hjá viðmælanda sínum. Og hann var nótabene, hann var ekki að kenna, hann var ekki að fræða, hann var ekki að predika, hann var fyrst og fremst að spyrja og leiða þannig samræðuna áfram. Og það auðvitað ákveðin list og ákveðin kunst. Og svo var hann svo yfirlætislaus að hann eins og fræktir sagði að það eina sem hann vissi væri hvað hann vissi lítið. Þannig að hann stórt nafn í þessu og maður getur litið svolítið til hans. En hvað gagnrýnin hugsun? Og kannski fyrst hvað ekki gagnrýnin hugsun? Það kannski ágætt að byrja á því. Því gagnrýnin hugsun ekki neikvæðni eða endalausar aðfinnslur, jafnvel þó að þær geti átt rétt á sér. Gagnrýnin hugsun heldur ekki bara köld skynsemishyggja sem sneitt öllum tilfinningum. Því tilfinningar geta líka verið rök. Gagnrýnin hugsun ekki æst, hún yfirveguð, lætur ekkert koma sér úr jafnvægi og hún ekki fordómafull, hún dæmir ekkert fyrirfram, en hún leitar spurninga. Og við getum leitað til Páls Skúlasonar heimspekings sem að skilgreinir gagnrýna hugsun á þann veg. Hann skrifaði mikið hana og gerði hana mjög aðgengilega fyrir leikmenn. Og það segir gagnrýnin hugsun gagnrýnin sú hugsun sem að felst ekki á neina skoðun eða fullyrðingu nema hafa fyrst rannsakað hvað í henni felst og með öðrum orðum að gagnrýnin hugsun hún leitar stöðugt að nýjum og betri rökum fyrir skoðunum sínum eða hugmyndum og þar með það sífellt í endurskoðun. Og þetta skiljum við öll og þetta notum við öll í okkar starfi og okkar lífi. Og þetta náttúrulega í rauninni forsendan fyrir öllum vísindum og fræðum og þar með fyrir öllum framförum. En samt sem áður þá sjáum við náttúrulega daglega í fréttum og í kringum okkur að
að það eins og skorti oft gagnrýna hugsun. Við sjáum það í fréttum af mistökum sem eru gerð, við sjáum það af röngum ákvörðunum sem eru teknar og hvernig þær voru teknar. Og ég vil segja að við sjáum það bara í mörgu því fúski sem að viðgengst því miður finnst okkur allt of víða. Þannig að þá vonar maður spyrji, hvers vegna gagnrýnin hugsun svona fjarverandi? Og ég held að megi tína til nokkrar ástæður fyrir því. Og í fyrsta lagi vil ég nefna menntunina. Ég held að heimspeki og gagnrýnin hugsun sé ekki nægilega vel inn í skólakerfinu. Einhverjum hluta vegna. Auðvitað eru einhverjar undantekningar frá því, en hún hefur ekki komist alveg nægilega inn í skólakerfið, þrátt fyrir alltaf þá fjölmörgu góðu heimspekinga sem við höfum útskrifað. Þannig að það er missir, og ég nefndi þarna að fílan er ekki lengur í viðskiptafræðinni til að mynda. Í öðru lagi vil ég nefna þekkt hugtak sem heitir meðvirkni og við þekkjum öll úr einkalífi og á vinnustöðum og allstaðar. Meðvirknin grefur undan gagnrýninni hugsun, hún vill eiginlega ekki hafa hana nálægt sér, en auðvitað á gagnrýninni hugsun að vinna bug á henni, og það er auðvitað hennar að ýtinni frá, kominni frá. Í þriðja lagi vil ég nefna velgengni, eins kannski einkennilega það hljómar, því velgengnin getur slæft gagnrýna hugsun og þegar hún fer að verða mikil og af því að þá fer gagnrýna hugsunin að verða aðeins óþægilegur, fer að verða ljár í hennar þúfu. Þannig að ég hef stundum sagt að öll fyrirtæki ættu í rauninni að vera með viðbúnaðaráætlun við velgengni til þess að vera við því búin að þegar hlutirnir fara að ganga vel, þá missir maður oft sjónar á upphaflegu markmiðum. Og í fjórða lagi vil ég nefna hagsmuni og völd, vegna þess að þau geta unnið gegn gagnrýninni hugsun því hún er þeim ekki þóknanleg í sumum tilfellum. Nú, snúum okkur þá eins aftur að heimspekinni. Getur hún hjálpað okkur til að verða öflugir fjárfestar? Já, ég held hún geti það vegna þess að það er eðli hennar að spyrja og það er eðli gagnrýninnar hugsunar að spyrja spurninga og sætta sig ekki við hvaða svar sem er. Við þekkjum það úr heimi fjölmiðlunar að blaðamenn spyrja viðmælendur sínar og þeir snúa hana stundum út úr eða svara ekki spurningunni nema á þann veg sem að hentar þeim og allt of oft gefa blaðamenn eftir og í staðinn fyrir að ítreka spurninguna. Við þekkjum þetta úr heimi aðalfunda hjá almenningshlutafélögum sem eru oft mjög hljóðir og það eru lítið spurningar og umræður sem er miður. Við þekkjum þetta úr stjórnum hlutafélaga, fyrirtækja, stofnana, að þar vantar oft krítískar og góðar umræður vegna þess að góði stjórnarmenn ættu að vera helst dæmdir af þeim spurningum sem þeir spyrja. Þannig að spurningaþátturinn er mjög stór. Nú, það kann kannski einhver að spyrja, en er jafn mikil þörf fyrir gagnrýna hugsun og á þessum tímum sérfræðingasamfélagsins sem við þekkjum orðið svo vel, sérstaklega núna eftir COVID. Og það er rétt að þjóðfélagið okkar hangir auðvitað saman á því að við treystum sérfræðingum. En samt held ég að mikilvægi gagnrýninnar hugsunar sé síst minna. Sérfræðingar þurfa aðhald eins og aðrir og þeim sem að temur sig gagnrýninnar hugsun er ekki ætlað að vera einhver besserwisser. Við getum sagt að besserwisserinn sé í rauninni andheimspekingur því að hann þykist vita allt og telur sig ekki þurfa að spyrja. Þannig að já, gagnrýninnar hugsun getur nýst í sérfræðingarsamfélaginu og líka þegar við tökum það inn í myndina að oft eru sérfræðingar með hagsmuni, þeir eru með hagsmuni af því að selja og eru því orðnir sölumenn líka og þá er alveg betra að vera á verði. Ég hef alveg séð dæmi það og við þekkjum það eflaust öll. Þannig að síðustu vil ég segja að ég tel að gagnrýnin hugsun geti hjálpað til við nýsköpun og vöruþróun þó að sé erfitt kannski að slá ykkur föstum sambandi þarna á milli. En þá tel ég að gagnrýnin hugur og þeir sem að temja sér svona þessa gagnrýnu hugsun
að þeir séu líklegri til þess að koma auga á hvað þarfir eru óuppfylltar, hvað vantar, hvað má betur fara og svo framvegis. Þannig að bæði nýsköpun og vöruþróun geti borið góðan ávöxt af gagnrýninni hugsun. Nú það urðu örlög Sókratesar að vera líflátin fyrir skoðanir sínar, eða við skulum segja fyrir samræður sínar. Honum var gert að drekka eitur, yfirvöldin í Aþenu töldu hann væri að spilla æskulíðinu með spurningum sínum. Hann átti þess kost að flýja fangelsið, kaus að gera það ekki, hann vildi ekki brjóta lögin og gjalda rangt með röngu eins og hann orðaði það. Þetta má allt lesa í bók sem heitir Síðustu dagar Sókratesar eftir Platón. En Sókrates þannig góð fyrirmynd æðrulausan einstakling, heimspeking, sem var mjög trúr samvisku sinni og sannfæringu og lét ekki yfirvöld beygja sig eða yfirbuga sig. Og það einmitt þannig sem að gagnrýnin hugsun þarf að starfa. Hún þarf að vera frjáls og sjálfstæð og engum háð nema eiganda sínum. Þakka ykkur fyrir. Frábær lokaorð fyrir kaffið, það ekki? Nú tökum við kaffihlé. Það skal hann segja 30 mínútur, við sjáum bara til. Það við sjáum til með það. Þannig að kaffi.
Jæja, velkomin aftur. Þá það seinni hálfleikur og ég vil kannski þess geta að við erum ekki náttúrulega ein hér á hundunum, við erum hér með, síðast í vissi vorum 100 mann sem eru að fylgjast með á vefnum. Þá það næsta erindi og nú það svona aðeins krassandi, það bara áfram stelpur. Og það hún Kolla vinkona mín, Kolbrún Jónsdóttir, framkvæmdastjóri fjármála hjá Íslandshótelum frá því árið 2016. Hún var áður framkvæmdastjóri hjá Kjölfestu og var þar í 4 ár, en Kjölfesta fjárfestingarsjóður í eigu lífeyrissjóðanna sem fjárfesti meðal annars í Íslandshótelum, Odda og Patreksfirði, Meninga og fleiri félögum. Kolbrún hún vistafræðingur frá Háskóla Íslands með próf í löggiltri velbreiðamiðlun, hún hefur áratuga reynslu á fjármálamarkaði. Já, mig grunaði þetta sko. Og var framkvæmdastjóri hjá VÍS, útibússtjóri hjá Íslandsbanka og fleiri starfa hjá bankanum. Hún hefur setið í fjölmörgum stjórnum, verið formaður endurskoðunarnefndar hjá Birti lífeyrissjóði, svo eitthvað sé nefnt. Það má því segja að hún Kolbrún hafi verið fjármála og bankakona í 3 áratugi, þannig að við eigum það sameiginlegt, Kolla. Rúma, en enda hún mikið eldri en ég. Gjörðu svo vel, Kolla. Takk fyrir þetta, Una, og takk fyrir að fá að vera með ykkur inn í dag. Svolítið skemmtilega valinn dagur að vera að fjalla það hvernig við getum orðið hreyfiafl á fjármálamarkaði. Gerir ráð fyrir það sé allir að fjárfesta í einu ákveðnu félagi í dag. Þannig að þetta vel valinn dagsetning hjá fræðslunefndinni. Og kannski kem aðeins að því og eftir, en það kannski hvað hreyfir við okkur og hvernig breytum við heiminum. Við langar aðeins að vera á persónulegum nótum, ég í upphafi. Það 1975, kvennadagurinn, þá ég ung stelpa. Og einhverju hluta vegna fer ég niður í bæ og tek þátt í þessum degi og þetta hreyfði við mér. Mér fannst við einmitt geta breytt heiminum. Þarna voru konur og þetta var á þessum árum, það var sko algjört tabú að standa upp frá borðinu sinu og ganga út. Og þetta var svo stórkostlegt að þetta hreyfði við mér. Og þess vegna finnst mér líka svo flott auglýsingaherferðin sem við erum að sjá í dag hjá handboltakonunum okkar, stöndum upp og breytum leiknum. Og þetta hægt, við getum gert þetta. Ég algjörlega sannfærð. Þetta tekur tíma og svo mun það kannski koma, ég kem svolítið inn á þetta eru samt yfirleitt sömu öflin, hindrannar, þröskuldarnir sem við erum að fást við. Þannig að ég held að við hljótum að kunna að takast á þetta í dag. Formaður okkar búin að gera það. Stelpurnar, ungu stelpurnar í handboltunum og fleiri að gera þetta, þannig að okkur ekkert af vanbúnaði. En mér langar samt aðeins að fara hvernig bara svona út frá því hvernig ég ætla að nálgast efnið, hvernig skilgreinum við það að fara fyrir fé. Það verið talað fjárfestingar og könnunin hjá FKA sem alveg frábær upplýsingar inn í þessu umræðu. Að það kannski mikið verið að tala þá sem að fjárfesta fyrir eigið fé, en við erum líka, og ég mun svona kannski koma aðeins inn á það líka, að ræða hlut kvenna varðandi það að vera með stýring og sjóðum eða við framkvæmdastjórn fyrir ákveðna sjóði. Og það kemur fram og því miður hefur lítið þokast að hlutfall kvenna sem að stýra sjóðum í heiminum í dag, sem eru þá eins og kallað fund portfolio manager, eru 10–12%. Þetta lágt hlutfall, en ég ætla líka að segja að hér heima höfum við frábæra fyrirmyndir. Þegar að ég stýrði Kjölfestu, þá voru þar sporgöngukonur eins og Helga, eins og Svana hjá frumtaki og ég að starfa heilmikið með Margit sem stýrir Eddu og sjóðunum hjá Kviku. Þannig að ég held ég veit að Helga veit betur þessi hlutföll hér heima með það sem að gerast á erlendamörkuðum og ég held að við séum að gera mjög góða hluti. En það svolítið sláandi þegar við erum að tala annars vegar stjórnendur og svo framkvæmdastjóra í erlendu sjóðum að
það er ekki bara það að hlutfallið sé svona lágt, heldur blæbrigða munur á sjóðunum. Það er ekki endilega þar með talið að sé allt slæmt, en almennt eru konur að stýra sjóðum sem eru að stærð, minni, sem sagt, bæði varðandi veltu og stærð þeirra og læri þóknanir og eins og líka sést á hinniglærun þar sem þeir eru að stýra þeim að þá er það sama þar og það er enn óhagstæðara hlutfall. Sko. Og ég var að segja það þegar ég fór aðeins að rýna í þetta, þá fannst mér þetta ótrúlega lágt hlutfall, ótrúlega lágt hlutfall. Það er að segja, þessar kannanir sína að sjóðir, það sem að konur eru að stýra, eru almennt minni sjóðir með minni veltu og stærð og áhættu minni. Talið þessi áhættu minni sjóðir heldur en almennt sjóðir á markaði. Það er ekkert, ég er ekki hér með að segja að við höfum að feta endilega þau spor sem eru í dag, heldur, þetta er bara svona, ef við ætlum að breyta heiminum þá þurfum við líka að vera svolítið fyrirferða miklar á markaðan. Í hvort sem það er í grænum, lausnum, frumkvöla eða því sem að okkur finnst skipta máli í fjárfestingunum. Þar viljum við koma að. Það er líka, ég var að lesa líka töluvert á könnunum sem segja sko hver er þessi hindrun og hvað er það sem er í veginum fyrir þessu. Og þetta er allt viðhorf, alveg sama í hvað atvinnugrein við höfum þurft að ryðja brautina eða vera sporgöngumenn, að það eru svona gamaldags viðhorf og verðbréfamiðlarinn eða sjóðstjórinn, það skiptir gríðarlega miklu máli þetta sjálfstraust og jafnvel sko að vera svona sjálfsöruggur og þekkingin er kannski aðeins látin víkja í umræðinu allavega þegar við erum tala um þennan ideal aðila. Það að vera til taks, konur sérstaklega sögðu að það hefði hindrað þær í því að vera sjóðstjórar og slíkt, það er að segja að vera ekki alltaf 24/7, töluðum barneignir og annað þurfa að fara frá þetta og þarna er ég að vísu að tala um erlendar kannanir sem að ég var að rýna í. Þetta er kallægt og það er mikið að kallmælum í þessum greinum. Hópurinn hópar sig saman og það eru kallmenn í hóknum og þeim finnst ofsalega gaman að segja hvað eru klárir. Já, heyrðu, ég mátti ekki fara héðan, ég var aðeins að vera kjör. Og svo hefði ég miklar ágjör hvaða gleru ég ætti að vera með. Nei, ok. Svo ég sæði nú örglega í hóknum og svona. En ég ætla aðeins að líka þarna að segja ykkur þegar ég var með kjölföstu, þá var þetta svo heppin að hafa konur, þarna eins Svönu og Helgu sem að voru, og við fjárfestum með þess að saman í félögum og ég fjárfesti með annarri konu, þannig að mér fannst svo sem ekkert skortur, kannski var það þess vegna sem að ýmislegt í þessum konunum kom mér á óvart. En hitt var aftur á móti, það sem ég hef miklu meira ágjör af, var það, þeir sem töluðu við mig, óskuðu eftir fjármagni, voru 90 og ég fóru alltaf að segja hvað svo átt af hinukinn, kallkinn og þeir voru óskuð eftir miklu hærri fjárhæðum og ég stýrði sjóði sem var í eigu 12 lífeyrissjóða og hafði þar að leiðandi það markmið að tala alltaf við alla þeir sem hringdu eða höfðu samband. Ég var alltaf til vildas, alveg sama hversu svona áhugaverða fjárfestinga því ég ætla að gefa öllum séns, ég ætla bara að hlusta á þetta hjá öllum. Þannig að, ég tók saman, já ekki þessa statistiki lengur en ég man eftir því að á tímabil þá hafði ég verulega ágjör af því hvað fáar konur. En þetta var líka eins þegar ég var útibússtjóri. Konur voru yfirleitt að biðja lægri lán.
Og þegar við erum að tala þessar fjárfestingar þá vil ég líka horfa til fjárfestinga í fasteignum og annað slíkt. Og þannig að það myndi ég segja að væri almennt konur að mér finnst í gegnum tíðina þá voru þær meira einar, því að ég segi þarna það er oft hópur, þá karlmennirnir komu saman og þegar maður spurði og hvað ætlið þið að leggja til hugmyndina, konur voru þá miklu frekar að hugsa að þær ættu svona mikið pening og svo kemi hitt til viðbótar og það var svona og þess vegna segi ég, svona eru leikreglunar eða voru leikreglunar. Þetta er ekkert erfitt að læra þessar leikreglur. Þannig að það sem ég vil segja við þennan hóp að bara verið ákveðna, verið fyrirferðarmiklar á markaðnum. Takið það sem þarf, ekkert umfram, en ekki vera feimnar við það. Það er hittkynnið það ekkert og þess vegna kannski eru einmitt sumt ekki nógu vel gagnrýnt áður en það farið í fjárfestinguna. Hvernig verðum við virkar af afl og hvað þurfum við að gera, eins og ég sagði áðan, hvernig yfirstígum við þessa hindrun og breytum þessu. Ég held að sé ekki alveg, þetta tekur tíma, ég held að það sé kannski tíminn sé ákveðin faktor þarna, því að það er erfitt að breyta okkar viðhorfum og hegðan, en það erum við, það er það sem ég vil segja, það erum við. Ef við viljum breyta þessu, ef við viljum taka stærri sneið af kökunni, þá er það í okkar verkefni. Erum við sammála? Já. Og það sem var svo gaman að sjá í könnuninu hjá FKA áðan var akkurat það að ég hugsa, já, þær eru fyrirferðarmeirari heldur en almennt. Þetta er hreyfing í rétta átt. Ég var ótrúlega hamingjusöm að sjá það. Þetta er akkurat sem við þurfum. Við erum bara vera enn öflugri og ég veit að þau eru öll núna að kaupa hlutabréf í þessu félagi af því að það er tækifæri í dag. En ég vinn ekki fyrir, víst er ég í ferðaþjónustunni þannig að málið er mér kannski svolítið skylt í dag. Svo annað sem kom mér óvart, í svo flestu þegar maður þarf að stíga fram þá skiptun og menntun og máli, ekki ætla ég að draga úr því. Og við vitum það alveg frá 1986 að þá hefur fjöldi kvenna sem útskrifast úr háskólunum verið hlutfallslega meiri hærri heldur en karlar, en það eru þetta aðeins mismunandi eftir deildum. Svo mig langaði svo að skoða með próf í það sem heitir í dag í verðbréfaviðskiptum en var löggildur verðbréfamiðlari áður eins og prófið þegar ég tók það. Hvernig kynlega hlutföllin eru þar, mér fannst það áhugavert og fyrirfram hafði ég mjög sterkar skoðanir, mjög sjaldgæft en ég hafði sterkar skoðanir. Hvað haldið þið? Hvað eru margir hér inni með próf í verðbréfamiðlun? Já, það er bara þokkalegur hópur og það aðeins hallar núna á kallmenn hér í þessar skoðunum. En allt í lagi, ég hélt þetta væri svona ég held að þetta væri svona 50-50. Er þið spennt? Nei. Þetta er frá upphafi. Þá hafa 66% karla útskrifast og 34% kvenna. Þetta er frá upphafi, tölur sem ég fékk úr ráðuneytinu. Þökk sé Hrefnu, sem hjálpaði mér að finna þessar tölur. Svo ég sagði með því að sá þetta er ekkert skemmtilegt að segja frá þessu. Þannig ég sagði, en núna síðustu 5 ár. Og það er ástæða fyrir því að það er ekki hérna. Það var, á síðustu 5 árum hafa mun færri konur, heldur en karlar. Það fannst mér alveg ofsalega sjokkarandi. En já. Það er langt síðan að var skylda fyrir sjóðstjóra og reikningsengar að taka þetta próf. Ég veit það. Það voru mjög mikið að karlmönnum. Fyrir. Já. Já, en heyrðu það sem ég sagði, á síðustu 5 árum er samt
miklu lægra hlutfall kvenna heldur en á þessari glæru. Það það sem sló mig mest. Þannig að við eigum verk að vinna þarna líka. Þetta nú bara eitt próf. Ég man ekki hvað þetta eru mismunandi hvað þetta eru margar annað, ég múið að gleyma því. Þannig að ef að þetta er það sem þarf til þess að vera virkt hreyfiafl á markaði. Aðeins að þessum hindrunum, sérstaklega þegar þú ert að stýra sjóðum, þá skiptir ávistunin öllu máli. Það ekki talað neitt annað en ávistun. Þannig að við verðum allavega þurfum við að, það að koma inn önnur hugtök í þessu samfélagslega ábyrgð og annað og við lyftum því upp en ég held að það verði alltaf, skipti alltaf töluvert miklu máli allavega í ákveðnum fjárfestingum, ávistunin. Ég held að við þurfum líka að eigna konum árangurinn. Ég held að við séum bara þetta gamla góða gleymum að hampa konum og árangur þeirra. Ég las í þessum könnunum var mjög algengt að það sé verið að segja frá einhverju svona, hvernig skal maður orða það, svona einskiptis árangri sem að kannski dó svo hjá viðkomandi aðalega eftir nokkra daga eða svo. En eftir stóð samt viðkomandi með pálmann í höndunum að því það var, eru karlmenn mjög fljótir að hampa. Sjálfstraust, já, það hefur svona aðeins verið rætt líka og kom fram í könnuninni hjá FKA áðan og konur hjá FKA telja sig hafa svona meira sjálfstraust til þess að fara í fjárfestingar heldur en almennt á markaði og það fannst mér líka vera mjög jákvætt. Þetta svona, við erum svolítið í þessum heimi held ég að fást við svona þessar gömlu staðal ímyndir. Við erum líka, það mikið í erlendu konunum talað þessi skortur á fyrirmyndum. Ég búin að nefna nokkra fyrirmyndir og ég hef ekki alveg, ég held að til dæmis sjóðstjórar hjá bönkunum og annað séu líka þar séu töluvert á konum í þeim hópi. Þarna erum við að vísa svolítið í erlendar kannanir. Það í þessum heimi, já, hefur verið viðtekin venja að velja og við þurfum bara að vera öflugri að benda á konur og við þurfum að taka þátt í leiknum og setja þá leikregluna líka ef við viljum breyta þeim og við getum gert það. Við höfum getað þetta tekur tíma, ég veit það, en dropinn holar steinin. Ég alveg sannfærð. Og það sem gerir mér svona sannfærð það að á þessar ævi minni, ég 58 ára, þá hef ég séð svo rosalega margt breytast. Og ef að dóttir mín líka í salnum, svo ég sé mjög persónuleg og mitt keppikefli hefur líka verið það að jafnréttið sé komið með hverri kynslóð nær og nær. Ég hef sett svona raunhæf markmið, sérstaklega kannski í seinni tíð, en ef við tökum af skarið og erum sýnilegra, fyrirferðarmeiri og veljum konum og hömpum árangri þeirra, þá held ég að við náum mun lengra í þessari jafnréttisbaráttu okkar. Á hvaða stigi sem Og ég ætla bara í lokin að segja stöndum upp og verum sýnilegar eða stöndum upp og breytum leiknum, eins og handboltinn segir. Og þetta bara okkar hlutverk. Þá allavega fyrir næstu kynslóð. Eru þið sammála? Já. Takk. Glæsilegt, Kolbrún, takk kærlega fyrir þessa hvatningu. Og þá næstur málið dagskrá, það önnur kona sem kann að hvetja. Og það hún Helga Valfells. Við Helga þekkjumst, hún hefur verið nokkuð mörg ár, var í stjórn Íslandsbanka,
Hún stofnandi Crowberry Capital. Helga með BA-gráðu frá Harvard Háskóla og MBA-gráðu frá London Business School. Hún stofnandi og meðeigandi Crowberry Capital. Auk þess situr Helga í stjórn Siemens og Sensa. Hún var framkvæmdastjóri Nýsköpunarsjóðs atvinnulífsins frá árið 2010 og sat í stjórn fjölda nýsköpunarfyrirtækja. Helga var stjórnarformaður Frumtaks frá árinu 2010 til 2017 og var áður forstöðumaður hjá Útflutningsráði Íslands. Hún hefur komið víða við. Fyrir utan störf í nýsköpunargeirum hefur Helga starfað hjá Fjárfestingarbanka Merrill Lynch, þannig að hún hefur aðeins farið út fyrir Ísland líka og starfaði í markaðsmálum hjá Estée Lauder í Bretlandi og hjá Veep. Gjörðu svo vel, Helga. Já, bara takk fyrir að fá að vera hérna loksins í dag og bara frábært og gaman að vera á svona ráðstefnu og með svona flottum kynnum og flottum meðfyrirlesurum og líka gaman að segja frá því ég held að hver einasti fyrirlesari hafi minnst á nýsköpun. Þannig ég ætla að tala ennþá meira nýsköpun. Og hérna, ég sem sagt Crowberry Capital fjárfestir í ungum nýsköpunarfyrirtækjum og ástæðan fyrir því að við fórum á stað með sjóðin Crowberry Capital, við vorum 3 sem stofnuðu sjóðin, ég ásamt 2 verkfræðingum og þetta svo kallað Venture Capital sjóður eða VC sjóður, það að við vildum gera gagn. Við vildum hagnast en það hægt að hagnast og gera gagn á sama tíma og það það skemmtilega við þennan eignaflokk. Og Venture Capital heitir sem sagt VC yfirleitt og þegar maður fer erlendist þá maður Venture Capitalisti og ég held að þetta sé eini starfstitillinn í heiminum þar sem maður hefur með orðið kapitalisti sko í heiminum en maður kannski líka svolítið Venture Communist því maður líka alltaf að hugsa samfélagið þannig að sem ágætt. En á íslensku það komið nýrið fyrir Venture Capital í íslensku eða VC, þetta hét áður framtagsfjárfestir, áhættufjárfestir, nýsköpunarfjárfestir, fólk var að flækjast með þetta, þannig að iðnaðarráðherra og nýsköpunarráðherra kom með þetta nýja orð, VC fjármögnun og við vísum veginn hvert atvinnulífið að fara. Og VC fjármögnun veitt af VC sjóðum eins og Crowberry Capital til sprotafyrirtækja og ungra fyrirtækja sem hafa mikla vaxtarmöguleika. Og við vorum þess að 3 ár, ég ásamt 2 verkfræðingar sem stofnuðu þennan sjóð og við höfum unnið saman áður hjá Nýsköpunarsjóði atvinnulífsins og við erum mjög virkar og það skemmtilega við þennan eignaflokk, maður þarf að hafa djúpa þekking á tækni, maður þarf líka hugsa mjög mikið vöruþróun, að hafa djúpa þekking á vöruþróun og eins og Linda kom inn á áðan þá þarf líka að hugsa fólkið sem að stofna þessi fyrirtæki. Og við 3, Jenny tækninördin í teiminu, Hekla sem þarna fyrir miðju í hokkíleik sem árlegur hokkíleikur milli fjárfesta og frumkvöðla í Finnlandi. Og fyrsta skip sem konur fengi að taka þátt í þeim hokkíleik þannig að við vel við hæfi að hafa þessa mynd þarna og af því að voru bara Finnar held að væri bara kall fjárfestar þannig að þeir fóru allir í sánu og eftir þannig að við erum búin að vera að breyta þessu bara fyrst í hokkí og sleppa sánunni því að má vist ekki verið í fötum í sánunni og svo fekk ég þarna opna Nasdaq 2016 og ég held að Kristín hafi nú aðstofað við að koma þessu í kring sko. Þannig að þetta voru allt mjög skemmtilega tímur og þannig að við Jenny hugsa tæknina, Hekla hugsa vörunar og ég hugsa fólkið. Og þetta eru kannski okkar áherslu í því vegna þess að þegar maður vinnur með nýsköpun þá þarf maður að hugsa þetta þrennt og það það sem gerir þetta mjög skemmtilegt. En það líka erum við með fleiri sem vinna með okkur, þetta fjárfestingaráði hjá okkur og þar Egill Másson sem 20 ára reynslu í nýsköpun, þar Ásdís Magnúsdóttir sem með menntun frá Stanford háskóla í einkaleyfum og vörumerkjum og svo Guðmundur Hafsteinsson sem búinn að búa í Kísildal í 15 ár og stofnaði fyrirtæki sem var selt til Apple og stofnaði svo annað fyrirtæki sem var selt til Google. Þannig að hann þekki Kísildal mjög vel og voða gaman að vinna með þessu fólki og líka bara benda á að við erum ekki bara konur, þannig að við vildum nú hafa 2 svona menn með okkur. En ástæðan, eins og ég segi, ástæðan fyrir því að við stofnum Crowberry Capital að við vildum gera gagn og kannski kjölfestan í þessu og ég held að sé mjög mikilvægt því Crowberry Capital 4 milljarða króna sjóður sem fjármagnaður 80% af lífeyrissjóðum og hinn 20% kom frá fjársterkum einstaklingum. Þetta annarra manna fé, við hugsa vel það, þannig að við viljum skila góðri ávöxtun fjármuna og maður getur hagnast mjög mikið á nýsköpun og yfirleitt og það held ég líka mjög mikilvægt og þegar maður að hagnast á nýsköpun þá þetta yfirleitt þannig að fjárfestarnir hagnast og frumkvöðlarnir hagnast og ég held að þetta sé það sem skiptir mestu máli og það gengur ekki allt upp en þá gott að vera með sjóð af því að það alltaf eitthvað sem gengur vel
En svo líka annað, þetta ekki bara ávaxta fjármuni. Þetta hefur svo mikla samfélagslegar afleiðingar. Í fyrsta lagi bara þetta svona framþróun í nýjustu tækni og vísindum. Maður alltaf að fara í eitthvað nýtt, alltaf að sjá hvernig hægt að koma með lausnir í heilbrigðistækni, í menntatækni og leysa flókin vandamál og yfirleitt tækni nýtt í þess. Þannig að það sem gerir þetta mjög skemmtilegt. Svo höfum við haft það sem okkar keppikefli að fá að vinna með erlendum fjárfestum. Þannig að við erum með mjög stóra þekkta VC-sjóði eða erlendis frá sem hafa komið inn í fjárfestingarna með okkur sem segir það að við erum að gera meira úr hverju fjárfestingu og þeir koma oft með þekkingu á ákveðnu landsvæði eða ákveðin miðnaði. Þannig að við höfum mjög þakklátur því og þetta mjög gott fyrir hagkerfi að fá líka beina erlenda fjárfestingu og þetta allt í formi hlutafjár. Síðan þetta bara þjóðainnbyltingin. Við erum í miðri tæknibyltingu og við vitum það við erum alltaf að fá nýja tækni til að vinna með og öll fyrirtæki á Íslandi í stafrænni vegferð og svoleiðis. Og við viljum ekki bara vera tækni neytendur, við erum skapandi þjóð og við eigum líka að vera að skapa tækni og taka þannig þátt í fjórðu innbyltingunni. Þessna held ég sé mjög mikilvægt að hafa nýsköpun á Íslandi og til þess að nýsköpun geti blómstra á Íslandi þá þarf líka fjármagnana. Og síðan þetta bara það sem ekki síst og kannski sérstaklega mikilvægt í dag, þetta bara snýst að skapa störf. Þetta yfirleitt störf fyrir fólk sem vel menntað og öll fjárfesting í nýsköpun fer yfirleitt bara í hugvit. Og þannig að það eru mjög mörg afleidd störf sem komið þessu líka. Og setur 100 milljónir í að búa til einhverja verksmiðju, þá eru kannski 80 milljónir í vélar og 20 milljónir í fólk. Vélarnar fara ekki að kaupa sér nest í hádeginu. Þannig eru færri afleidd störf. En ef þú ert að fjárfesta 100 milljónum í fólki, þá fara allir út að pansi pítsi í hádeginu. Þannig að það verða miklu fleiri afleidd þjónustustörf ef að þú ert að fjárfesta í fólki. Og það er mjög gaman að segja frá því að COVID byrjaði og eins og kom fram á glærinu hjá Linda áðan, þá hefur verið mikið fjárfest í nýsköpun og ég var að held að þessu búin að koma 8 milljarðar núna og við vorum að telja þetta saman sjóðirnir hérna heima sem eru búin að koma inn í nýsköpunarfyrirtæki frá því að COVID hófst. Og þetta bara hjálpar ofboðslega mikið og þessi 8 milljarðar fara mestu leyti í að ráða fólk. Og af því ég vinn með 2 verkfræðingum þá mælum við allt. Það eru alltaf bara measure what matters og það allt mælt hjá okkur og það þýðir það að við getum stýrt sjóðnum mjög vel vegna þess að ef að mælingarnir eru rangar þá bara breytum við aðferðafræðinni eitthvað svoleiðis. Þannig við mælum árangri fyrirtækjanna okkar, við mælum árangri sjóðsins, við sendum út ársfjórðungsskýrslur, mælum allt sem skiptir máli. Og þannig að þegar við byrjum í sjóðin þá fórum við að mæla alls konar hluti í sambandi hvað við værum hvað yrrið væri og alls konar svoleiðis og eins og núna við horfum á stóru myndina núna eftir 3 ár þá erum komið mjög gott betri en á ríkisskuldabröfum frá 97. Við erum búin að fjárfesta í 14 fyrirtækjum og inn í þessu 14 fyrirtækjum við erum ekki búin að nota allan sjóðinn því að við setjum minni upphafi svo þegar fyrirtækjum gengur vel þá viljum við setja viðbótarfjármagn. Þegar fyrirtækjum gengur illa, þá reynum við bara að loka þeim eða að þau hætta að stækka. Við viljum setja fjármagnið í fyrirtæki sem gengur vel. Þannig skala maður upp flott og góð fyrirtæki. Þannig að við eigum hálfa sjóðinn eftir til að fylgja eftir bestu tækifærunum. Við erum líka búin að fá 17 erlenda meðfjárfesta sem eru stórir alþjóðlega sjóðir. Þeir eru búin að koma með 3,4 milljarða inn í þessu sömu fyrirtæki. Þannig að þetta eru ofsalega góð samlegðar áhrif. Auk þess vil ég taka fram að við vinnum mjög mikið með englum eins og Lindu sem eru kannski aðeins og undan okkur í ferlinu, bæði innlendum og erlendum englum sem eru mjög mikilvægir þessu samfélagi. Þannig að yfirleitt við fjárfestum í fyrirtækjum, þá eru þau yfirleitt mjög lítil, þannig að það bara einu starfsmenni hjá fyrirtækinu kannski teymi sem stofna fyrirtæki, sem eru svona 2-3 manns. En þannig að frá því að við byrjum að fjárfesta fyrir 3 árum, þá eru komið núna 184 störf inn í þessi fyrirtæki. Við töldum þetta saman í mars, þá voru 130, þannig að það eru bara 54 störf sem eru búin að koma núna síðan í mars og við reiknum með þetta verða 200 störf fyrir áramót. Þannig hérna mikil atvinnusköpun. Og þegar við fórum að búa til okkar ESG-markmið eða UFS-markmið, þá náttúrulega rosalega gott að hafa þessi sjálfbærni markmið Sameinuðu þjóðanna og við horfum á það, við ætlum að vera með nýsköpun og uppbygging og það mjög auðvelt að mæla það og síðan fórum að horfa á þetta að vera með góða atvinnu og hagvöxt og það náttúrulega bara öll þessi störf sem við erum að skapa og svoleiðis. Og svo náttúrulega fundum við markmið númer 5 sem við vorum svo sem þegar við fórum á stað með sjóðinn, þá vorum við ekkert endilega að stofna kvennasjóð. Okkur langaði bara ofboðslega mikið að fjárfesta í nýsköpun og sýna það og sanna að það hægt að hagnast á nýsköpun og það hægt að reka svona sjóði vel og með ábyrgð og þetta þarf ekki að vera of mikil áhætta og þetta þarf ekki að taka of langan tíma. En
svo fórum við að hugsa jafnrétti kynjanna og það var aðalega líka þegar við fórum erlendis á ráðstefnur, þá vorum við alltaf bara einu konurnar og vissuleiti var það svo ágætt því það myndi allir eftir okkur en það var líka, maður var ekkert alveg með í klúbbnum. Og þá fórum við svona að horfa á tölur og það var að byrja þessu umræða það að hvar eru konurnar í tæknifyrirtækjum, hvar eru konurnar í nýsköpun og þessi forsíða kom á Newsweek 2015 og þá var þessi umræða að byrja og ég veit að það voru nokkra konur í Kísita sem endurhönnuðu svona en að konum fannst það bara að vera afskiptar af nýsköpunarfjárfestum út í heimi og þarna erum við bara að horfa á það að við getum svolítið tekið bara jafnrétti sem til útflutnings líka vegna þess að það eru held ég bara 300 konur í heiminum sem eru partnerar í svona vísisjóðum. Við erum 3, við erum 1% bara í Króperi af öllum þessum partnerum og á Íslandi svo Svani frumtak og Huld hjá Nýsköpunarsjóð, þannig að það eru 5 konur og það er bara 1,5% af öllum konunum í heiminum sem eru að stýra svona vísisjóðu. Þetta er bara aldrei magnað og þegar við fórum að skoða þessa tölur, af því eins og segi, þá var allt mælt, þá fórum við fyrst að horfa bara hvað er fjárfesta meðaltali í Evrópu í svona teimum. Og þarna eru teimi, þú veist, þið sjáðu þarna að teimi fyrst er kvenfrumkvölar og það er bara konur sem eru að stofna fyrirtæki, svo blöndu teimi, þá er einn af stofnendunum kona og svo eru karlateimi, þá eru allir stofnendunir karlar. Og ég sjá þarna rauða, það sérst ekki þarna í fyrsta rauðasúlan kventeimin, hún sérst ekki. Og þetta eru hverjir er að fá fjármagn í Evrópu. Það er sem sagt 0,4% af öllu fjármagni í nýsköpunarfyrirtæki Evrópu fer til fyrirtækja stofnaðar á konum. 0,4%. Ef það er ein kona í teiminu, þá er það 8% af fjármagninu. En 92,6% fer til stofnandateima sem eru bara karlar. Og þegar fyrirtæki eru stofnuð, þá er það sem taka mest áhættuna eru stofnendurnir. En það er líka þeir sem geta grætt mest og hagnast mest og þá fá þeir hagnað sem að þeir oft nota til að fjárfesta í næstu kynslóð fyrirtækjana. Þá verða svo þegar þeir eru búin að hagnast vel á nýsköpun, þá fara þeir og verða englar eða stofna sjóði og fjárfesta í næstu kynslóð. Og þá eru alltaf svo auðvelt að fjárfestingu sem er mjög líkumanna. Þannig að við hjá Króperi vorum að hugsa fyrst þegar við sáum þessar tölur og við höfum fylgst með þessum tölum frá 2017 og það hafa ekki breyst síðan þá, að kannski eru konur, og maður heyri það vonum ég, konur kom ekki til okkar, það er ekki leitað eftir fjármagni. En þá fórum við svona að halda utan með allan hjá okkur hjá Króperi og þá fundum við það 13% af þeir sem koma, það er grænu súlurnar 13% af þeir sem koma til okkar eru konur, bara kvennateimi, 13% af þeir sem koma til okkar eru blönduteimi og svo hinn 74% eru bara karlar. Og svo höfum við fylgst með líka hvar við höfum fjárfest og þá verður þetta aðeins hagstæðara fyrir konurnar. 25% af þeim fyrirtækjum sem við höfum fjárfest í eru bara stofnendurnir konur. 25% er minnst að kosti ein kona í stofnendateiminu og hinn 50% eru bara karlateimi. Og það er ekki vegna þess að við erum að gera eitthvað spes fyrir konur. Við metum alla að verðleikum, það fara allir í gegnum síu og kallarnir þurfa að vera jafn góður og konurnar, en það er bara það að þegar konur koma til okkar, þá eru hugmyndin yfirleitt komin lengra, hún er raunhæfari og yfirleitt hafa þær mjög djúpa þekkingu á því fyrirtæki sem þær eru að fara að stofna, eða á því sviði sem þær eru að fara að stofna. Þannig að við höfum svolítið haldið þessu og Króperi má fjárfesta á öllum Norðurlöndum. Þannig að við fjárfestum á megninu til Íslandi en getum fjárfest fyrir utan Ísland í undantekningatilfellum og við finnum það að konur ofboðslega sterkir frumkvöðlar frá Norðurlöndum er að leita til okkar. Af þeir finna ekki kvenfrumkvöðlar sem vilja líka hafa kvenfjárfesta með hinum fjárfestunum. Vegna þess að þegar þú ert að stofna fyrirtæki, þá skiptir máli hvernig stofnandateimið er, það skiptir máli hvernig teimi úr ræðurinn í fyrirtækið, en það skiptir líka máli hvernig teimi fjárfesta þú hefur. Þú vilt hafa fjölbreytta fjárfesta sem bakland og yfirleitt fá það nýsköpunarfyrirtæki fleiri en einn fjárfestir. Og ef þú ert fjárfestir, þá vilt hafa fleiri en einn fjárfestir, en þú vilt ekki vera einn í fjölskyldufyrirtæki. Þú vilt að það séu fleiri fjárfestar í verkefninu með þér. Og það má líka benda það að 37% af þeim fyrirtækjum sem við höfum fjárfest í eru leidd af konum. Þannig að það stofnandi og konan er sem sagt framkvæmdastjórinn líka. Þannig að við erum mjög stoltar af þessu hlutfalli og ég held þetta sé Norðurlanda met allavega fyrir svona vísisjóði.
Og svo maður langaði bara að segja ykkur frá þessum flottu konum. Og þetta hérna stofnandi þeim í AVO. AVO var að fá 400 milljónir í erlenda fjárfestingu. Það fyrir allt í því að ráða fólk inn til AVO. Þetta Stefania, hún stærðfræðingur og hún stofnaði, og þetta svona típist svona tæknifyrirtæki sem að ímynda sér að strákar stofni. Þetta svona DevTools eða tól til að forrita. Hún stærðfræðingur sem vann fyrst í forritin hjá Decode, síðan fór hún að vinna hjá Plain Vanilla, svo var eitthvað tól sem að hana vantaði og það var ekki til, þannig hún stofnaði fyrirtæki ásamt Sölva og þau fóru svo bara í flottasta hraðalinn í Kísidal sem heiti Y Combinator, Crowberry og venturesjóðunum Brunnur, fjárfesti í AVO og síðan fekk hún erlenda fjárfesta. Þannig að það gengur mjög vel hjá þeim. En það sem líka kannski skemmtilegt að segja frá því að fyrirtæki var stofnað í janúar 2018, hún núna, þau eru 7, þau eru að fara að ráða fullt af fólki og þau eru ekki bara að ráða tölvunarfræðinga. Það líka þetta stundum þegar konur ætla að vinna í nýsköpun, það ímyndaði sér allir þetta séu bara einhver tölvunördar úr HR eða HÍ og þú veist og þeir eru allir 25 ára og allir í hættupeysum. Það alls konar fólk sem vinnur í nýsköpun, þú veist, eins og AVO að leita eftir hugbúnaðarverkfræðingum, en þau eru líka að leita vöruhönnum og líka sölufólki og maður ímynda sér að, þú veist, eitthvað sölufólk sem hefur verið að vinna kannski í ferðaþjónustunni, akkur ekki fara að vinna hjá nýsköpuna, við erum mjög sveigjanlega á Íslandi, akkur fara ekki að vinna hjá nýsköpunarfyrirtæki. Og Katla.com, þetta svona mjög kvenlegt fyrirtæki, þetta Áslaug Magnúsdóttir, hún sem sagt lögfræðingur upphaflega, svo með MBA frá Harvard, búið lengi í Bandaríkjunum, stofnaði tísku tækni fyrirtæki í Bandaríkjunum 2009, það fyrirtæki núna metið á $900 milljón. Hún mjög mikill frumkvöðl í sér og fyrirtæki var orðið of stórt og svona fónfestira hana, þannig að hún hætti fyrir nokkrum árum, fór að hugsa næsta fyrirtæki og þá stofnaði Kötlu.com sem líka tísku tækni fyrirtæki og ég veit þegar vorum að ræða í fjárfestingaráði þá föttuðum við alveg nákvæmlega konurnar í fjárfestingaráðinu hjá okkur út á hvað þetta gekk og ef þetta hefði verið við erum 6 í fjárfestingaráðinu eða hefði verið 6 karlmenn, hún hefði aldrei fengið fjárfestingu en þetta kona sem búin að byggja upp $900 milljón fyrirtæki og með MBA frá Harvard Business School, akkur ekki fjárfest í henni og þekki þessa atvinnugrein mjög vel. Þannig að hún að búa til, hún að bara bylta virðiskeiðu tísku. Þannig að allir fatnaðurinn gerður úr umhverfisvænum efnum, hann 100% rekjanlegur og hann framleiddur eftir pöntun. Hún bara með forrit og sóbotta, ekki róbotta, sem sauma fatnaðinn, þannig að ef þú pantar kjól, þá hann bara saumaður nákvæmlega eftir pöntun, þannig að það engin auka lager. Og svo þá veit maður það líka að það þýðir að það líka mjög góður business því að lagerar eru mjög dýrir fyrir tískufyrirtæki og þannig að hún svona og það engar, þetta allt selt beint af vefnum og markasetningin öll í gegnum social media. Fyrirtæki var stofnað ég held að hún gerði fyrstu PowerPoint-kynninguna í júlí 2019. Hún var komin á stað með fyrirtækjum áramótin 2019, lonsaði fyrirtækinu í febrúar 2020, þannig að hún vissi nákvæmlega hvað hún var að gera og þetta fyrir óbúslega vel á stað og það líka gaman að segja frá því, maður finnur hvað þetta mikið rekstra manneskja, því leið og COVID skall á, þá tók hana viku, þá var hún búin að breyta öllu fyrirtækinu ef kynna pantanir dittu niður sem það gerðu ekki. En þannig að og þetta svona fyrirtæki, fullt af fólki sem vinnur hann í kringum vefverslun og alls konar vefþjónustu, svo þarf líka umhverfissérfræðinga, hvað umhverfisvæn efni, hvernig á að vinna í umhverfismálum í þessu fyrirtæki, mjög mikið hönnuðum, bæði fólk að hanna vefsíðuna og líka hanna fatna, nota bara íslenska og norræna hönnuði og fullt af markasfólki í sambandi stafræna markasetningu og svoleiðis. Þannig að þetta eins og aftur ekki bara fyrir tölvunörd í hettupeysu. Og síðan ætlaði ég aðeins að segja frá þessu norrænu konu sem við höfum fjárfest í. Þetta Karlotta hjá Kind, hún verkfræðingur. Hún var búin að vera forstjóri eins stærsta heilbrigðistækni fyrirtækis Svíþjóðar sem hét Mín Doktor. Þegar það fyrirtæki var selt, þá stofnaði hann annað heilbrigðistækni fyrirtæki. Mjög margir vildu fjárfest í henni af því að henni gekk mjög vel með síðasta fyrirtæki. En hún vildi sérstaklega sagði nei við fórum það inn ásamt mjög virtum breskum fjárfestingarsjóð. Margir aðrir sem vildi fjárfest í henni, en hún valdi okkur af því hún vildi líka hafa konur í fjárfestingateiminu og svo auk þess Hekla og Jenny með mjög djúpa þekkingu í heilbrigðistækni. Þessu fyrirtæki gengur mjög vel. Þetta svona vara sem hún með svona samskipta app milli sjúklinga og heilsugesta, alls konar og meðgönguklinika og alls konar svona clinics, vaxi gífurlega í COVID
og að vaksa mikið á Norðurlöndum og í Suður Ameríku og var að fá fyrsta íslenska viðskiptavinin og hún er að ráða hugbúnaðarsérfræðinga en hún er líka að ráða fullt af fólki þjónustu því þú þarft að skilja heilbrigðisþjónustu til að geta þjónustað þessi klinik sem hún er að vinna með og svo líka aftur sölufólk. Og síðan að lokum er þetta Elsa Science, þetta er eitt af þessum blönduðu teymum sem við fjárfest í. Þarna er Sofía sem er framkvæmdastjóri fyrirtækisins. Þetta Elsa Science er stofnað í Malmö en byggir á rannsóknum frá Karolinska og Decode og þetta er app fyrir fólk með króníska sjúkdóma. Þannig að þau eru í samstarfi við gigtalyfið Humera, þannig að þú færð áskrift af gigtalyfi að þá færðu líka áskrift á appinu og appið segir þér alls konar lífstíðsluti sem þú getur gert og þetta hjálpar mjög mikið með liðagigt og svo ætla þau fara inn í aðra króníska sjúkdóma eins og MS og fleira. Þannig að þetta er svolítið Fitbit fyrir fólk sem er króníska sjúkdóma sem vill breyta sínu lífstíl í takt við sjúkdómi. Þannig að þetta er mjög skemmtilegt fyrirtæki og þarna aftur, við fórum þarna inn á stórum norrænum vísisjóði en aftur, þarna voru fullt af sjóðum sem vilja fjárfesta í þessu fyrirtæki, við fengjum tækifæri að því að við fórum konur. Þannig að það er bara stundu gott að vera kona. Og að lokum þá vildi ég bara benda af því að eitt uppáhaldsfjölmiðillinn minn það er reyndar Vogue og Financial Times. Það eru þessi 2 blöð sem ég les alltaf. Og fyrir nokkrum árum var í Financial Times mjög góð grein og ég get sendt ykkur á hana hversu mikilvægt það er að konur séu líka fjárfesta í nýsköpun og það er svolítið gaman að segja frá því. Þeir ræddu meðal annars við Jenny sem starfa með mig, þeir voru að vinna þessa grein en það segir frá því að því þú vilt, þegar þú ert að búa til nýsköpun þá viltu hafa bæði kynin að finna lausnir framtíðarinnar og þú vilt hafa bæði kynin að fjárfesta í lausnum framtíðarinnar. Við viljum ekki bara karllægar lausnir, við viljum ekki bara kvenlægar lausnir. Við þurfum öll að vinna í þessu saman. Þess vegna er þetta mjög mikilvægt. Og svo kannski hin greinin, þegar ég var að leita þessari grein, þá fann ég næstu grein og ég veit ekki hvort það hafi séð þetta. Þetta er ný kynning frá Goldman Sachs og þetta kom út núna í byrjun september að þeir eru bara búin að horfa á það að sjóðir sem eru stýrðir af konum eru betri eða það allavega konur í teyminu. Það eru betri til lengri tíma litið betri fjárfestingarsjóðir heldur en þeir sem eru stýrðir eingöngu af körlum. Og fleira var það nú ekki. Helga, hvað getum við farið að fjárfesta? Þetta er svo spennandi. Hvað er maður að gera í banka? Nei, það er líka mjög gott. Maður þarf það ekki, maður verður að Ég er að gera það, algjörlega, alveg fullt. Bíðið nú við, þá ætlum við að fara í loka fyrirlesturinn. Áður en við opnum hér fyrir spurningar. Og við erum búin að tala mikið nýsköpun í dag. En við erum líka búin að tala sjálfbærni. Og sjálfbær fjármál, nýr raunveruleiki. Bjarni Herrera Þórisson, framkvæmdastjóri Circular Solution. Bjarni er framkvæmdastjóri sjálfbærnir Circular Solution sem hefur meðan hjálpað að tengja fjármálamarkaði og loftslagsbreytingar. Hann er með grunnpróf í lögfræði, MBA-gráðu frá Asíu. Hann starfaði á fjármálamarkaði í 7 ár og bjó í 4 ár í Asíu, meðal annars í Suður Kóreu og Singapúr og var við nám í stjórnunarstörfi á alþjóðlegt fyrirtæki. Bjarni, gjör svo vel. Takk fyrir, gaman að vera með ykkur í dag. Ég ætla að setja tæmerinn á. Bara ótrúlega áhugaverð erindi og mikill heiður að fá að vera með ykkur í dag. Ég er Bjarni og kemur frá þessu fyrirtæki sem heitir Circular Solutions og það sem við gerum er að við sérhæfum okkur í sjálfbærni og þar undir loftslagsmálum, umhverfismálum og þessu nýja konsepti ESG sem eru svona umhverfismál, félagsmál og stjórnarhættir. Og þetta er teymið sem stendur að þessu með mér. Við teljum okkur vera svona fremstu
fremstu hausana í þessum sjálfbærnimálum og okkur hefur tekist ágætlega núna síðustu 3 ár að svona eins og kom fram í innganginum að tengja saman sjálfbærni og fjármálamarkaði með miklu skýrari hætti kannski en áður og svona tekið þátt í að byggja upp þennan sjálfbæra fjármálamarkað á Íslandi sem við kemum aðeins betur inn á eftir. Og við höfum verið heppin að vinna með flottum fyrirtækjum meðal annars Íslandsbanka og Íslandssjóðum eins og kom fram áðan. Hafþór Ægir, hann verður einn af fyrstu Íslendingunum til að fá sérstakt próf frá GARP sem svona alþjóðlega samtökum áhættustýringu í svona Sustainability and Climate Risk Management og ég tók núna sæti nýlega í nýju plattform sem heitir Nordic Circular Hotspot sem að vera svona reglífa samtökum hringrásarhagkerfið á Íslandi sem annað svona konsept innan þessa sjálfbærni heims sem að ótrúlega áhugavert. Ef við byrjum kannski aðeins bara á stóru myndinni, hvað erum við að tala? Við erum að tala loftslagsbreytingar, þetta eitthvað sem að þið hafi heyrt oft Þetta felur í sér að þurrkasvæði, þau eru að stækka og þeim að fjölga, hvirfilbyljir og stormar fer fjölgandi eins og við sjáum í fréttum og hitaálag og hitabylgjur aukast líka. Og þessir atburðir hafa öll gríðarleg áhrif á heiminn sem við lifum í og sérstaklega kannski ef þið horfið á þessi miðjusvæði þarna. Verður aðeins lýra bara hjá okkur og þægilegra en svona á mörgum öðrum stöðum nánast óbærilegt. Og þetta hefur síðan gríðarleg áhrif á virðiskeðjur fyrirtækja og þess sem að og það sem við kaupum og okkar neysluhauðun og fleira. Og þetta glæra sem ég sýndi á jafnréttisþingi núna fyrir á þessu ári og þetta segir í raun og veru og þarna ég að tala svona inequality í stóra menginu að loftslagsáhættur rauðalínan er sem sagt loftslagsviðburður og við loftslagsviðburð þá á misrétti sér það til að aukast. Það er að segja að þeir sem eru í slæmri stöðu fyrir verða í ennþá verri stöðu eftir. Og við sjáum það líka í flóttafólki sem að kannski þarf að flytja yfir í lönd þar sem staða kynjanna er verri, aðgengi að vinnu og svo framvegis. Þannig að þarna erum við að tala hvernig loftslagsáhættur hafa áhrif á félagslega stöðu fólks í heiminum. Og hvernig þetta tengist allt saman. Og þetta svona 2 stórar meginmyndir og þarna heimsmarkmiðin eins og hefur komið inn á í fyrri fyrirlesturum. Heimsmarkmið Sameinuðu þjóðanna ætlaði að búa til eitthvað sameiginlegt tungumál til að tala þessa viðburði og þau áhrif sem að þessi viðburðir geta haft á fólk og jörðina. Og svo líka í framhaldinu því efnahag meðal annars fyrirtækja. En ég er að tala sjálfbæra fjárfestingar og það sem að þetta var svona backdrop svolítið inn í þetta og Nordea sem er eitt stærsti bankin á Norðurlöndunum fór út með rannsókn fyrir ekki svo löngu síðan þar sem hann var að benda á að sparnaður sem að fer í sjálfbærar fjárfestingar og sjálfbærar fjárfestingarsjóði og sjálfbærar fjárfestingarlínur til dæmis á lífeyrissjóðum sem að kannski meira á Norðurlöndunum, við höfum ekki séð það heima ennþá, getur haft 27 sinnum meiri áhrif í að draga úr neikvæðum áhrifum á það sem við sáum áðan. Umfram það, og þarna erum við að tala okkur sem einstaklinga. Við sem einstaklingar, með því að fara í færri sturtuferðir, færri utanlandsferðir, etc., með að setja peningin í fjárfestingar, þeim er betur ætlað að auka jákvæð áhrif og draga úr neikvæðum áhrifum yfir lengri tíma. Þetta er ótrúlega áhugavert fyrir margar sakir. Það skapaðist mikil umræða þetta í Evrópu eftir að Nordea birti þessa grein og að því að sjálfbær fjármál og þessi sjálfbæri fjármálamarkaður hann er á alveg gríðarlegri hreyfingu
og kostum fyrir að fjölga og fjölga. Þá erum við að tala ok, hvað eru sjálfbærar fjárfestingar þá? Annars vegar fyrirtæki sem eru að fókusa á umhverfismál, félagslega þætti og stjórnarhætti og þetta síðan eitthvað sem að skiptist upp í marga mismunandi þætti og þið sjáið þarna dæmi hvað átt við þarna og þetta felst þá í því að fyrirtæki sé að stýra þessum þáttum, sé að reyna að lágmarka neikvæð áhrif sem það hefur á jörðina, reyna að sjá til þess að í mannauði félagsins séu jöfn tækifæri, fólk sé menntað, jöfn kynjahlutföll, launahlutföll forstjóra og annara og svo framvegis og svo stjórnarhættamegin að séu stefnur og stefnur spillingu og mútur til dæmis og almennt að góði stjórnarhættir séu í góðum horfum. Og ef að fyrirtæki að stýra þessu vel og stýra réttu þáttunum sem skiptir máli fyrir þá starfsemi, þá verður að telja að þau fyrirtæki séu áhættu minni sem fjárfesting versus annað. Og þetta sjáum við sérstaklega eftir að COVID kom á, að sjóðir sem að fókusa sérstaklega á að fjárfesta í fyrirtæki sem standa sig vel á þessum mælukvörðum og fleirum, að standa sig betur með tilliti til hlutabréfaverðs sem sagt. Þannig að þannig erum við að horfa á fyrirtæki og ég ætla að hoppa yfir einnagli hérna, fyrir hérna erum við að sjá sýndæmi hvernig frammistaða íslenskra fyrirtækja Þetta svona ákveðið mengi sem að við höfum verið að skoða og erum að greina fyrirtæki á markaði, hversu vel þau eru að standa sig gegn þessum mælikvörðum. Og heilt yfir Ísland að standa sig síður heldur en til dæmis Norðurlöndin eða Evrópa, svona ef við tökum eitthvað meðaltal, en frammistaðan fer mjög hratt vaxandi. Þannig að íslensk fyrirtæki eru farin að verða meðvitaðri þetta og frammistaða þeirra fer að batna mjög hratt. Þannig að fyrirtæki og svo erum við að tala verkefni og hérna sjáum við mig með pínu svona skítaglott eitthvað en þetta myndband sem það sem ég að fjalla jólabók viðskiptaráðs fyrir árið 2019, þar sem ég að fjalla bókina Project Drawdown sem að lýsa hvaða verkefni skipta mestu máli í því að snúa við loftslagsbreytingum. Og ef þið googlið Project Drawdown eða googlið jólabók viðskiptaráðs 2019 þá fáið upp þetta myndband og getið farið á heimasíðu þessara bókar sem að svona hjálpar fólki að skilja hvað eru áhrifamestu verkefnin sem hægt að fara í til þess að reyna að draga úr neikvæðum áhrifum á jörðina. Og þarna sjáum við bara efst á listanum Reduce Food Waste, Health and Education, Plant-Rich Diet, Refrigerant Management, það til dæmis svona kælimiðlar, sjáum það á smásölumarkaði, Krónan hefur talað að breyta svona kælumiðlunum sínum. Það eitthvað sem að eyðir ótrúlega mikil orku og býr til ótrúlega mikil neikvæð loftslagsáhrif. En svo líka þarna á listanum alls konar félagsleg verkefni eins og það að stuðla að því að mennta stúlkur í Afríku getur haft gríðarlega mikil jákvæð umhverfisáhrif. Það að stuðla að því að stúlka sem að annars hefði kannski ekki farið menntaveginn heldur hefði kannski við 13, 14, 15 pluss ára aldur byrja að eignast börn og kannski eignast 7-8 börn. Ef við tökum það dæmi að ef hún fer menntaveginn þá hefur það miklu jákvæðari áhrif á til dæmis loftslagsbreytingar. Þannig að þetta eru fyrirtæki og svo eru alls konar verkefni. Og hvernig síðan hægt að ráðstafa peningunum sínum? Flest, ef ekki öll, erum við að borga í lífeyrissjóð og lífeyrissjóðarnir eru í auknari mæli farin að hafa áhuga á svona sjálfbærum fjárfestingum og við erum að fara að sjá fleiri og fleiri fjárfestingakosti birtast þar. Þarna tekið dæmi
nokkur verkefni. Þetta skiptist annars vegar í grænverkefni, félagsleg verkefni og svo einhver önnur verkefni. Grænverkefni, það til dæmis endurnýjanleg orka, Landsvirkjun og Orkuveitan hafa gefið út eitthvað sem heitir græn skuldabréf. Í miðjunni eru félagsleg verkefni, þar hafa félagsbústaðir til dæmis gefið út eitthvað sem heitir félagsleg skuldabréf sem ætlað til að fjármagna fasteignir og starfsemi þeirra sem opnar á aðgengi tekjuminna fólks að húsnæði, svokölluðu félagslegu húsnæði, sem gríðarlega mikilvægt í því samfélagi sem við lifum og það var félagsbústaða skuldabréf var til dæmis annað félagslega skuldabréf til að vera skráð í Kauphöll á Norðurlöndunum eftirminnilega, þannig að Íslandi komið þarna á mjög stuttum tíma nokkuð framalega í þessari hugsun. En svo erum við að tala hvað getum við gert við peningur okkar? Við erum með hann í lífeyrissjóð, þannig að þá er spurningin hvað eru lífeyrissjóðarnir að gera og hvernig getum við haft áhrif þar. Svo eru farnir að spretta upp verðbréfasjóðir og svo eru innlán í banka. Þetta er dæmi þetta er yfirsýn yfir sjálfbæra skuldabréfamarkaðinn á Íslandi sem fer ört stækkandi. Fyrsta skuldabréf var gefið út árið 2018 og þeim hefur farið fjölgandi. Þetta eru 6 útgefendur nú þegar. Landsvirkjun og Orkuveitan hafa gefið hvað mest út en svo hafa Reginn, Lánasjóður sveitarfélaga, félagsbústaðir og einhver annar, Reykjavíkurborg, gefið út líka. Og eins og við sjáum á kleinurhringnum neðst til vinstri þá hlutfall sjálfbæra skuldabréfa versus öll önnur skuldabréf á markaðnum 1,93%. Þetta hlutfall eins og í Svíþjóð er rúmlega 10%, hvort það var ekki 12%. Þannig að við munum vilja sjá þetta hlutfall aukast mjög hratt og örugglega svona yfir næstu ár og aldrei að vita hvað gerist á þessu ári og snemma á næsta ári. En þetta eru verkefni, þá eru þessir aðilar að gefa út skuldabréf, taka við fjármagni og setja beint í eitthvað sem eru skilgreind sem grænverkefni, sjálfbær verkefni, félagsleg verkefni. Þarna 391.000 tonn CO2, þetta er það sem hefur sparast af losun gróðurhúsalofttegunda frá árinu 2018 vegna þessara fjármálagerninga. Þarna eru þó fjármálagerningar farin að hafa gríðarleg mælanleg jákvæð áhrif á umhverfið. En svo er spurningin, hvaða kostir eru þá þarna? Ef þetta eru leiðirnar sem við getum farið, þá er þetta í raun og veru lokaglæran til að sýna, súmera upp hvaða kostir eru á Íslandi í dag. Hvar getum við sett peninginn í dag? Arion banki opnaði grænan innlánsreikning sem er ætlað að fjármagna bara græn bílalán, til dæmis rafmagnsbíla, lán til rafmagnsbíla. En svo eru Íslandssjóðir með svona dedicated grænan skuldabréfasjóð sem er ætlað að fjármagna fjárfesta í grænum og félagslegum skuldabréfum. Hlutföll þeirra bréfa er komin rétt yfir 50%. Og þetta er svona eini í raun og veru græni skuldabréfasjóðurinn að skilgreindi sjálfbæri skuldabréfasjóðurinn á Íslandi. Og eins og Vignir nefndi áðan, þá er gríðarlegur metnaður hjá Íslandssjóðateymunni að sýna þá fjárfestunum hvaða raunverulega áhrif þessi sjóðir eru að hafa. Og þannig að sé mælanleiki í því hvaða áhrif undirliggjandi verkefni er að hafa á umhverfið. Þannig að samtals er sá sjóður búin að spara yfir 8.000 tonn CO2 frá því að hann opnaði. Svo er stefnu skuldabréfasjóður, hann byrjar að taka fram að hann er líka fjárfesta í grænum skuldabréfum. Það hlutfallið töluvert minna, er eitthvað í kringum 8% þarna. En þetta eru svona kostirnir í dag sem er hægt að setja peninga beint í eitthvað sem heitir sjálfbært. Og þessum kostum fyrir fjölgandi og það verður bara ótrúlega gaman að sjá og ég hef mikla svona væntingar til fjármálakerfisins að fjölga þessum kostum til fólks þegar maður heyrir það í kringum sig að fólk vill gjarnan beita peningunum sínum með góðum skynsamlegum hætti eins og kom fram í rannsóknunum áðan. Þannig að ég læt þetta lokaorðin vera í bili.
Takk. Takk kærlega, Bjarni. Áhugavert. Jæja, eru þið búin að gleyma allir spurningunum eða eru þið búin að skrifa niður? Er einhver sem vill vera fyrstur? Er eitthvað hérna á vefnum? Ég átti að fylgjast líka með því. Ok, við erum hérna með... Já, ef það eru einhverja spurningar. Ég veit það alveg sko, svona spurningar og svör svona í lok dags, þetta er aldrei sérstaklega góð hugmynd sko. Nei. Fólk er stundum bara orðið aldrei þreytt. Er ein hérna eða? Já. Hæ, heyrist það, já. Takk fyrir bara góða ráðstefnu og góða fyrirlestra. Mér langar að beina spurningum minni að Helgu og kannski Lindu líka. Þetta er bara... Ég hef mjög mikið áhuga á að heyra því nú lýstu við sögum og sérstaklega Helga af fyrirtækjum sem þú hefur verið að fjárfesta í sem að hafa gengið rosalega vel og eru að gera góða hluti. Ég var áhuga að heyra hvernig er ferli og hvað gerist ef að sprotafyrirtæki gengur ekki vel og er ekki, já. Já, góð spurning. Maður tala náttúrulega aldrei þau fyrirtæki, nei. En ég held sko, þú veist, ég svona búin að vera að fylgjast með nýsköpunargeiranum hérna í Íslandi í 20 ár. Og fyrir 20 árum var alltaf eitthvað svona stórt blóðbað, eitthvað fór á hausinn og þetta var bara í öllum blöðum og sérstaklega ef að lífeyrissjóður tengdust því, það var bara lífeyrissjóður, fjárfesti í fyrirtæki, þú veist, þetta var, en ég held að við erum orðin miklu betri og þess vegna finnst mér gott að fjárfesta í sjóð vegna þess að sumum gengur vel, öðrum gengur illa og maður horfir á hvert einasta verkefni sem bara tilraun sem annað komið jákvæða niðurstöðu en neikvæða niðurstöðu. Og ef maður heldur að niðurstaðan verði neikvæð, þá bara vinnum maður samkvæmt því. Þannig að þá er fyrirtækinu lokað, það fyrir aldrei í þrot og þessi fyrirtæki eru náttúrulega alltaf að sækja sér fjármagn og áhættustýringin hjá okkur er þannig að við setjum hóflega í upphafi og ef það gengur vel, þá setjum við meira fé. Þannig að við erum aldrei hætt ofmikk og það er alltaf einhver áætlun, við þurfum að fá 100 milljónir til að komast upp á þetta stig. Svo þurfum við næstu 100 milljónir til að komast upp á þetta stig. Þannig að þetta er svona fjármagnaði í stigum og ef að fyrirtæki komast ekki upp á næsta stig, þá er yfirleitt bara fyrirtækinu loka og það með góðum fyrirvara, allir eru á uppsagnarfresti, starfsfólki sagt upp, þetta er yfirleitt fólk sem fær bara vinnu hvað sem er og þú veist að þá bara skilar tilraunin neikvæðir í niðurstöðu og þá er það yfirleitt vegna þess að varan hefur ekki fundið sinn markað. Eða svo einstaka sinnum gerist það og þú veist maður búin að vera kannski í það mörgum fyrirtækjum, sérstaklega þegar ég var hjá Nýsköpunarsjóð sem ég held ég að fara í gegnum 50 fyrirtæki að þá bara kom einhver ósætt upp í teiminu eða eitthvað svoleiðis og það er eiginlega miklu erfiðara en það er mjög skiljanlegt bara að þú veist býr til einhverju vöru út að veðja og þetta sé eitthvað vera sem þarf, það er ekki markað fyrir henni og þá bara, og það vill engin annar koma með framhaldsfjárfestingu, það bara fyrirtækinu lokað. Já, það er hins vegar, það er líka það, þú veist, já, og við vitum það og alveg eins og Linda, sko, þú veist, maður fær rosalega, við fáum yfirleitt svona áætlun sem sýnir besta mögulega tækifærið. Svo veit maður það að, þú veist, að það er alltaf einhver buffer og eitthvað svoleiðis, sko, þannig að við vinnum og þetta gengur opaslega mikið út á áhættustýringu. Þú veist, maður reynir að kortleggja allar áhættur og hvernig maður myndi bregðast við þeim áður en maður fyrir að stað og svo koma alltaf einhver óvæntar áhættur eins og COVID, þú veist, mörg fyrirtæki þurft að breyta eitthvað smá og svona og það er reyndar mjög góð bók sem heitir The Hard Thing About Hard Things og hún er skrifuð af frumkvöðli sem stofnaði fyrirtæki sem var örugglega metið á $1 billion fyrir rest en hann fer í gegnum allar áskoranir og það eru alltaf áskoranir og góð teymi og maður er alltaf að ánað þegar maður sér teymin bara takast á áskoranir og komast í gegnum þær. Glæsilegt. Það er kannski bara, sko, af okkar 18 félögum sem við fjárfest í þá erum við í raun og veru búin að afskrifa 1 og en það er í raun og veru það sem að ég heyrði ágætan aðila að segja við eitt frumkvöðlu sem að var að fara í gegnum fyrsta skipti
sem sagt, að stofna fyrir og með góða hugmynd. Og viðkomandi sagði sko að því að þau eru að glíma við ykkur sem sagt svona bara alls konar mál sem að koma upp milli frumkvöðla að þau voru eiginlega sko óheppin að þessi fyrsta hugmynd hún gekk of vel. Þau eru að fara í gegn og þau eru að reka sig á endalaust af hlutum sem að eru erfiðir og þurfa að takast á og því ofta sem þú stofnar félag og því ofta sem að frumkvöðla fara í gegnum þá reynslu því meiri og betri reynsla til staðar og ég held að það má ekki vanmeta þessa frumkvöðla sem eru búin að stofna og reka sig á alls konar hluti vegna þess að það svo ofboðslega mikið reynsla. Þannig að það ekki illa séð, bara eitt viðbót, þannig að það ekki illa séð af fjárfestum ef að frumkvöðla er allt fyrirtæki með bara individuála að fara í þetta. Nei, alls ekki. Já, og ég held að það fyrir vaxandi og ég held að þessi skilningur hann alltaf að verða meiri og meiri og það sem fólk farið að meta þetta sem verðmæti. Ok, það spurning. Já, ég heiti Rakel Eva og takk kærlega fyrir frábæran dag, frábæri erindi. Það tvennt sem langar að segja, eitt sem ekki spurning en af hverju önnur ástæða gríðarlega mikilvæg ástæða af hverju þetta fleiri konur að fara í fjárfestingar að það kom aðeins inn á fram í dag og hefur á marga greina fjallað það eru frekar konur sem fjárfesta í grænum verkefnum og verkefnum sem stuðla að berja klínun jarðar þannig að það vantar gríðarlega mikið fjármagn í þannig fjárfestingar þannig að því fleiri konur sem verða sjóðstjórar og í fjárfestingum því meiri peningur verður lagður í þetta. Þannig að það til dæmis eitt atriði af hverju það við þurfum fleiri konur í fjárfestingar heiminn. Og já, en svo spurning tengslu við First North og þessum geta allir bara svarað því. Af hverju First North á Íslandi ekki nú öflugur og hvað getum við gert og hvernig verður hann öflugri ef við tökum út fyrir svigan skattaívilnanir, ef það verður ekki, við vitum öll að það verður kannski erfið og löng baráttu. Kristín, varst þú svo að Sæl, ég sá ekki eins og hver var að spyrja spurningu. Já, sæl. Já, ég ætlaði að sé ekki kannski eitt hluti þekking á markaðnum og virknans. Þetta að frumkvöðla þekki fjármögnun á kostina sem í boði eru. Á ég standa upp? Já, fyrirgeðu. Akkurat, sko. En við settum á fót skóla fyrir frumkvöðla sem að þess óskuðu sem að heitir hreinlega First North skólinn og hann að ganga sitt annað ári núna eða var endar stöðvaður í kringum COVID en mun væntanlega fara aftur í gang og í gegnum þennan skóla hafa farið næstum 20 fyrirtæki. Þannig að þá allan að komin grundvöllur þar strax fyrir þekkingunni. Þekking eitt. Fjárfestingin sem slík náttúrulega, þetta áhættusamari fjárfesting heldur en á aðalmarkaði en hún getur líka verið ábatasamari fyrir vikið líka þegar vel gengur af því að þessi félög að ganga í gegnum miklu upplýsingaskyldu eins og aðalmarkaði þrátt fyrir allt. Önnur ástæða, það vantar náttúrulega kannski fleiri þá smærri fjárfesta af því að það eru þeir aðilar sem að hafa mestan áhuga á svona fyrirtæki sem eru spennandi, vaxtarfyrirtæki í rauninni. Lífeyrissjóðir hafa ekki verið mikið áhugasamir smærri fyrirtæki vegna þess að andlega margs konar ástæð fyrir því. Það svipuð vinna að fara í gegnum eitthvað á ráðleika mat og annað slíkt í gegnum þessi fyrirtæki eins og önnur svo sem. En ég held að það sé svona, ég segi missa einhverju með þetta. Ég held að það sé svona cirka bát þetta. En það mikið potential í þessu markaði, myndi ég segja. Þannig að það þarf að efla sko flóri fjárfesta og þekkingu á markaðinum og á hvað og líka bara meðal fyrirtækja að sækja sér, að þóra að sækja sér fyrir á þennan vettvang líka. Það meira eldur bara skuldabréf og vankalán og einhverjir verða að taka við af englum og einhverjir aðrir verða að taka við af nýsköpunarsjóð eða frumtæki eða króperi. Þannig að þú veist að það vantar þetta gat sem að First North gæti verið að fara með félagið á næsta stig í rauninni.
Aðra spurningar? Já. Nú alveg þetta flæðir þetta inn alveg. Já, bara takk fyrir ykkur fyrir góðan dag og mjög ánægjuleg erindi. Og þú veist, það hefur náttúrulega margt komið fram í dag, náttúrulega bara til dæmis eins og náttúrulega með náttúrulega hvað bæði náttúrulega konur í þessum eignaflokki að fá minni pening og annað. En sko það sem er líka oft kannski gott að líta á að rekja það aðeins lengra og mér svona lítið talað kannski stærsta fjárfestin á Íslandi sem eru í rauninni lífeyrissjóðir og svona aðeins að spyrja hvaða ábyrgð þeir hafa í rauninni í svona fjárfestingum þá kannski tengt jafnrétti sérstaklega út af því að þú veist það er náttúrulega búið að vera náttúrulega mjög mikið af greiningum og fréttir í kjarnunum árlega að karlmenn stjórnir svona 90% af öllu fjármagni á Íslandi og eiginlega mjög mikið af þessu fjármagni kemur frá lífeyrissjóðunum og konur og karlar borga þú veist jafnt í þessa sjóði til dæmis í lífeyrissjóðuna þannig svona ágætt að varpa þeirri spurningu fram hvaða ábyrgð lífeyrissjóðir ætti að hafa í þegar það velja sína fjárfestingarkosti til dæmis hverjir fara fyrir fjárfestingarsjóðum og svo áfram þú veist hvort að fjárfestingarsjóðunir eru svo bara að fjárfesta í fyrirtækjum sem eru stofnuð og rekin af karlmönnum og þá kannski ef við tökum þann eignaflokk kannski til hliðar sem hefur kannski verið talað mest í dag sem er eða þú veist VC funding á Íslandi per se, þá er kannski að tala aðra eignaflokka. Er eitthvað sem vill taka þannan eldnött? Réttu pönd og vildi taka hér svar? Áhugamál, kannski vegna þess að eins og kom fram í málum mín áðan þá hefur við stýrt sjóði fyrir lífeyrissjóði og það voru eingöngu lífeyrissjóðir í þeim fjárfestingarsjóði og þetta er mjög góð spurning og þarna eiga konur sannarlega að setja niður fætur báða þess vegna og fleiri saman vegna þess að það er ekki bara það að það sé einsleitar fjárfestingar heldur einsleitur hópur á bakvið og ég held að við getum svo sem verið nokkuð vissum það að þungan af fjárfestingunum sem eru teknar í dag það er hámarki 10 manns sem að stýra þessu gríðarlega eignasafni. Ef við bara tökum þessa 3-4 stærstu sjóði, þetta eru örfáir einstaklingar. Bara fyrir samfélagið, þá getið ímyndað ykkur kerfisáhættuna. Því að svo vitum við það að því miður þá hefur þetta einmitt leitað oft í sömu átt, þetta fjármagn. Þetta viljum við ekki. Við viljum auðvitað sjá aðra dreifingu á þessu fjármagnum. Og ég held að við gerum það með því einmitt að stíga fram í stjórnum eða því sem eru aðeins yngri í eignastýringa, fari í eignastýringa hjá lífeyrissjóðum. Þarna eru peningarnir. Það er bara þannig. Algjörlega að koma þar inn og þeir hafa sett sér ákveðið markmið en það er því miður ekki kannski og eins og ég segi það þarf líka aðeins tíma til að breyta safninu, þeir eru fáir það sé svona fáir sem að stýra eignasafnunum, segir líka þetta rétt eins og kom hérna fram áðan að þú ert jafn lengi að taka ákvörðunum að fjárfesta fyrir milljarða eða 100 milljónir þannig að þau geta ekki haldið á svona mörgum fjárfestingum. Það bara er þannig. Og þess vegna er gott að fara bara í skúffurnar og ég segi ekki meira og taka það sem það. Sigrún, það var spurning þarna á borðinu. Já, takk fyrir góða og þarfa ráðstefnu. Ég er kannski með bara svolítið opna spurningu. Það kom fyrst fram í fyrirlestrinum hjá Vigni að við þyrftum fleiri sprota og nýsköpunarfyrirtæki á markað. En síðan í fyrirlestrinum hjá Þórdísi í viðhaldskonnunni þá eru nýsköpunarfyrirtæki í 10. sæti yfir val fjárfesta til að fjárfesta í. Þannig að ég var að velta fyrir mér hvað veldur þessu bili og hvernig brúið þetta bil og svo kannski þá bara ráð til frumkvæðilega hvernig þeir eiga, já. Hver velur svara hér? Vignir, vildi þú? Þórdís, varst búin að skoða könnunina? Pass, segja þau? Nei?
skemmtileg opin spurning. Sko, fyrir okkur sem erum að sinna eignastýringuna þá þurfa náttúrulega fyrirtækin að vera komin á ákveðin stað og vera kannski á þessu búið koma fram fara í gegnum First North skráningu, komið ákveðin markaðsvirði, þannig að við getum fjárfest í ekki nema þá kannski í svona eins og hjá Íslandssjóðum í svona sérhæfðu boxi þar sem við erum að hjálpa fyrirtækjum upp. Ástæðan fyrir ég til dæmis tala nýsköpun og mikilvægi hennar bara fyrir okkur sem þjóðfélag að við erum með hátt hlut að háskólamenntaðs fólks og atvinnugreinin okkur undanfæri hefur verið í raun ferðaþjónustan sem því miður vill oft vera þannig tiltölulega svona láglauna störf. Þannig við erum með allt þetta góða háskólamenntaða fólk og við horfum bara fram á fyrir mig kannski að fá fleiri fjárfestingarkosti inn, þá finnst mér þetta vanta þess að frábært að hlusta á fyrirlesturinn hérna áðan englafjárfestingar og hvernig við getum komið þessu lengra áfram. Og það eiginlega bara út frá því sem ég horfa á og ég vil líka fá að stækka þetta fjárfestingamengi sem hér. Ef við horfum á íslenska hlutabréfamarkaðinn þá hann nokkuð einsleitur. Við erum með 3 tryggingafélög, við erum með 2 banka, við erum með 3 fasteignafélög og við þurfum að fá meiri vitt í þetta bara upp á líka það að virkja þann kraft sem ég finna hér inni að fá alla að borðin í fjárfestingar sem að skapa áhuga og vekja áhuga hjá konum og frumkvöðlum og fólki sem hefur áhuga á fjárfestingu. Þannig horfum ég á þetta. Takk. Kristín? Bara til að bæta við þetta, þá hvað nýsköpunarfyrirtæki geta sjálf gert og þá líka kannski hvað fjárfesta geta gert í rauninni sem eiga í fyrirtækjunum. Við þurfum kannski að efla þessa keðju á milli þess sem ég kannski myndist á áðan frá þessum að fjárfesta í fyrst, þetta svona viðtekin regla, tækniþróunarsjóður, kannski nýsköpunarsjóður, einhver venture capitalist eða aðrir englar og svo vantar þetta brú á milli og það vantar kannski bara meiri kynningu líka á nýsköpunarfyrirtækjum. Þau eru ekkert kannski rosalega mikið út af við þegar maður pælir í því. Ef maður hugsa bara fyrirtæki sem félagi minn Baldur Tólasíus oft nefnt sem heitir Brewdog, hvað gerðu þeir? Þeir kallaði það equity punks og þeir bara seldu equity punks í fyrirtækjum til alla sem vildu til viss markhóps og þeir náðu bara gríðalegum árangri. Þeir ekki einu svona markaði. Þetta er bara frábær markasetning líka. Þannig að þetta snýst bæði þess að keðju hvað sem fjárfesta í því og eiga í því, hvernig þeir koma fyrirtækinu áfram, eða þeir telja að vera virði í því, hver þeir exit-strategía og sem veldur því að fyrirtæki verður þá öflugra, getur markasett sig gagnvart fleiri fjárfestum. Það í raun ekkert mikið í tísku að vera markasetta gagnvart fjárfestum. Þetta eru félög sem eru með einhver vöru sem viðskiptum við nota, en það ekkert endilega að vera markasetta gagnvart þeim sem getur keypt í félaginu, ef þið skiljið mig. Ef það nokkuð spurning á vefnum? Nei. Já. Já, svona þessu tengt þá langaði mig að velta upp, væri góð hugmynd. Mér finnst vantanlega sýnileikan á nýsköpunar og sprotafyrirtæki. Maður hefur ekki yfirsýn yfir það. Þannig að það væri alveg hugmynd að vera með eitthvað svona markaðstorg og þetta þyrfti að vera undir handleiðslu fjármálafyrirtækis sem væri vettvangur. Bæði til upplýsinga og mögulega til að ná í fjármagn. Ég held að það gæti gert töluvert mikið. Við höfum það Já, en jafnvel eitthvað aðeins neðar. Áttu við bara neðar en það? Já, neðar en það Og startup. Mér finnst þetta vantar einhvern veginn sýnileikan á einhvers konar torgi. Þetta vandmeðfarið, þetta er gríðarlega áhættumiklar fjárfestingar og allt það. En það má vera með alla fyrirvara í heimi á þeirri síðu og vera með ráðgjöf og vera með, ég held þetta geti verið alltaf gaman. En það þarf einhver að taka keflið og hérna. Þetta svona svipað og aktíðtorgi í síðan. Já, þetta er örugglega til. Þannig fátt nýtt undir sólinni. En hérna, mér finnst þetta vanta á Íslandi. Já, ég held það. Ég held að fundarstjóri ætli að grípa hér inni og kannski aðeins að fá að botna einmitt líka þetta. En fyrst vil ég þakka okkur kærlega fyrir frábæra fundarsetu hér í dag. Frummælendur fyrir mjög vandaða og flotta kynningar, vel undirbúnar og skemmtilegar. Aðeins varandi nýsköpunar, þá vil ég aðeins benda á og kannski kemur inn á þessa umræðu og þína spurningu
Í fyrra þá gerðum við skýrslu í Íslandsbanka og fengum Reykjavík Economics til þess að vinna við reynda að gerum 2 skýrslur frumkvöðla og síðan frumkvöðla virkni. Það ein af staðreyndum sem oft ekki haldið uppi að það kom hérna fram 90% áðan en 96% af öllu fyrirtækjum í Íslandi eru lítil og meðalstór fyrirtæki. Það er 4-5% sem að kalla stór fyrirtæki. Við erum oft að horfa eingöngu til þess stóra en ekki þess smára. Og það sagt að margt smátt gerir eitt gott og það sem kom meðans fram í þessari skýrslu að svona meðalarðsemi þessara fyrirtækja, lítilla og meðalstóra fyrirtækja, til lengri tíma nokkuð hærri heldur en að þessum stóru burðugu fyrirtækjum sem eru þessu fáu fyrirtæki á Íslandi sem að meðal annars mynda þennan markað. Vildi nú koma þessu þarna að. En takk kærlega fyrir frábæran dag, ég vona að hafa gaman af. Ég ætla að biðja Sigrúnu Björk að loka og taka saman fundinn. Formaður FKA forfallaðist og þú kemur hér í hennar stað. Takk kærlega fyrir mig. Ég var búin að sjóða saman einhverja 80 glæru með samantekt af þessum frábæra degi. Ég ætla að hlífa ykkur við því. En frábær dagur í alla staði, virkilega gagnlegur, fjölbreyttur og ólíkum áttum og komið víða við. Og það sem ég tek með mér englar, Mr. Market, fólk, sjálfbærni, gagnrýnin hugsun, lagakrókar og styðja við frumvarpið, við skulum bara einhenda okkur í það, næsta vers og hafa svolítið hátt og breyta leiknum. Það svona skilaboðin og vísi fjármögnun. Ljósi við enda gangana. Ég var að hughrista einhvern vin minn daginn sem svona annarlega dómstagsspámaður og hann trúði ekki að væri ljós við enda gangana. Hann sagði, Sigrún, þetta bara vitleysa, þetta lest á sama spori á fullri ferð til þín. En við viljum frekar horfa ljós við enda gangana. Og mér langar bara rétt að lokum að þakka fræðslunefndinni, Hönnu Guðlaug sem var formaður í fyrra, Helgu Ragnheiði sem hér í dag, Gróu Málsdóttir, Þórdísi, Unni Elfu, Unni Maríu og Katrínu Amný sem komu nýjar inn í nefndina og þvílíkt sterkar og Andreu, framkvæmdastjóra FKA. Ég átti að bera ykkur kveðju frá Huldu Ragnheiði sem því miður heimaveik. Hún búin að fylgjast með hverju einasta atriði hér í dag, samviskusamlega og senda mér komment. Þannig að hún hefur mikinn áhuga á þess að þótti mjög leitt að geta ekki verið með okkur. Við ætlum að færa fjölmiðlandi smá gjöf sem vítamín frá Iceherbs fyrir erfiðan vetur framundan og á kröftugun. Það ekki flaska, það vítamín sem við fáum í dag. Og við tökum þetta heilsóðu til okkar FKA, þessi skilaboð bæði úr könnuninni, óskum fræðslu, óskum frekari fundi og fleira og tökum þetta heilsóðu til okkar. Og við viljum líka bara nota tækifæri að þakka ykkur kærlega fyrir frábæra fundarsetu og þetta langur dagur, bara opnir klukkan 5, sagði önnur á hótelinu áðan. Þannig að bara bestu þakki fyrir daginn og eigið góða heimferð. Takk.